อันนะเฮียยิงเบสนี่ไงเฮียกระสุนก็เสียเฮ้ยไม่โดนเหรอวะกูยังไม่รู้เลยเย็ดแม่เผยแพร่เป้าใหม่ครับนี่ไงเป้าที่อะไรดูดิเฮ้ยเร็วจังอะเยี่ยเอายี่นี่ออกไปจากสตูจำปีวิ่งเข้ามาโดนล็อกขาเมื่อกี้เฮ้ยไอ้เน็ตถามไม่เอาไงต่อดีวะเพื่อนไอ้แย่งโง่นั้นวิ่งเข้าไปตายก่อนแล้วเข้ายังไงอะยัมบีโอ้โหล็อกขามันเป๊ะอะไรขนาดนั้นเข้าอย่างงี้ไงเฮ้ยโอ้โหเม็ดเอ้าได้เปรียบอยู่ดีๆโอ้นาวีครับบอกแล้วแองเจิลมันมั่วแล้วมั่วแล้วเอ้าผมพูดหน่อยดิGet it going. Still a fight to be taken by NAVI. It's really just trying to take tempo into their own hands, but that's the pistol round claimed. Of a huge play by Nat. Came into it with only a classic in his hand, and such patience demonstrated there too by Liquid, waiting for NAVI to peek. ถ้าสตรีมดูแข่งต้องทำไงครับ Think about how both of these compositions are going to play on the defense side. NAVI should be throwing out horns. น้องรู้จักคนชื่ออิงไหมTeam Liquid without the killjoy are going to have to be fighting and using that recon information จ่ายตังค์ให้มันเดี๋ยวมันทำให้ถ้ามีตังค์งานเดินตลอดวันนี้ All sheriffs on the NAVI side and both of these teams have been deadly in eco rounds across this year ตัวหิวเงินเฮียดูเป้าดิจำปีไปเอามาจากไหนม่วงซุยเกตสึเน็ตแร่โซแคทแง้ไปปักโอ้โหเฮียจะเจอกันอยู่แล้วโดนแน่โอ้ยหันหลังอะมึงนั่งเจ้านิ่งไว้เจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าเอามีเสียงอย่างนี้ได้ยินเสียงอะเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหนี่คนดีเห็นพิษไล่อยู่ไม่ได้ขี้มูกสายฟ้าเรียบร้อยตายอุ้ยเฮียมีคอมโบสกิลด้วยอันนี้เป็นทีมที่2ที่หยิบมาแต่ว่าอุ้ยเอาสายป่านทีแรกทีมอะไร EG ป่ะโหดด้วยสัตว์ยังไม่มีใครยิงนีคอนได้เฮียงงกันมันได้ยินเสียงเหรอได้ยินดิถ้าอยู่ใกล้เสียงเยี่ยมBut it's going to have to be fast and explosive for Team Liquid to carry ลดขนาดกล้อง Still a much better start than the last time we saw Liquid on Fracture ไม่บอกอ่ะมันใหญ่ไปใช่ไหม Tokyo playing against EG they got destroyed ถ้ามันเกะกะพี่ก็พร้อมจะออกไปเว้ย close between all of these teams and Angel looks like he wants to fight really early on This might be a classic Angel play ได้เห็นกันเยอะๆหน่อย initiative for his team there's a flash blind them all up Haunt ตอนนี้พอ Great bolt from Yampi. It pushes everybody back from NAVI. And now they're looking to head into Soulcast. Now, Soulcast has been playing on his own here. Arcade pretty much the entire time, all 3 of these rounds. ไปถึงกล้องเหรออะไร That's the punish. If you get a read on that. เชียโซแคท A safe place for Soulcast to be. He doesn't have the ability to get out on the road. So doesn't have too much utility to be able to hold on to either, and no support. You know, it's not like playing a killjoy on the north side where your turret gives you information if there's a crunch going on, or you know, it's some way of escaping. For example, if you're playing chamber or something like that. Call was made here for Liquid. Red Guard trying to fake some presence over towards B with the dart and the drone. Can it feel like a lot of attention is placed there, but nobody's given up their positioning right now to hold it down. It's Sugetsu. Fast lane in his face. เฮ้ยไม่ต้องยิงมั้งเฮีย Still a lot of angles to watch for against ดูฉีกเข้าดิเร็วนะโคตรดีเลยแบบไหนแล้วซีเน็ต The back of the site got to anchor it, cannot adjust the aim in time. เอ้าโดนโบนัสลาว
แล้วมีอันตีเฮ้ยไอ้เจ้ามันมั่วนะเว้ย เหี้ยโคตรคุ้นเลยโอเมนได้เนี้ย มันอะไรกูเล่นบีมไม่ควายด่านเนี้ย ไม่ได้บอกถึงพี่เลยเอ้า อ่อนอย่าบอกนะคัทมีหมา2 ตัวใช้ไปหมดแล้วเรียบร้อยคอร์สไฟโดนบนนักลาว เรียบร้อยแล้วแพ้แล้ว ไอ้เจ้ามันมั่วเว้ยไม่ถึงแล้วมันถึงเวลาแล้วอะพี่ว่านี่เป็นทัวร์ท้ายของมันแล้วปีหน้ามันออฟซีซั่นเสร็จก็เปลี่ยนแปลงแล้วมันมีเวลาที่ได้เตรียมตัวอะไรใหม่ๆโอ้โหแนทมึงเดี๋ยวจับโอ้โหแนทมึงยังใช้เป็นท่อมอยู่ On top of that, major mistakes แฟนทอม1-2-1-2 5-4 แล้ว 3 that he was using over towards the A site, and he's gone for it again here in the next round. But he was just caught wide out in the ที่ผม open. ว่ามันเล่น Had สีอะไรค no รับ way อั of นนี้ really สีมัน dealing with สีอะไรไม่รู้อะมัน the เฟด neon มา fast wall in his แต่ face. ที่ไปทำอะทำเป็นสีเทา Calls made to try and push out here. Yampy. อุ้ยกูดรีคอนจัด Okay, off the สายใกล้เช็คไหม line and a flash into the corner will collect the โอ้โห one kill. เรียบร้อยขวาใกล้ Players waiting though to receive and yet เล่นโคตรดีเหี้ยจำ checking ปี the right corners. Not that Lên map khô control đi. gain. There is a push out from Sao Navi Saki on the bên này north là? side of the map and look, they Khá là seem mai to be khó. ready for it. There's 2 players holding that direction already. ไปอยู่กับน้องชายมันนิเวล่า And this is the way that Navi like to play. If they're pushed on defense like this, Ziban and Angel are going to try to flank. I mean, Sean was forced to break down a version of that มันแพ้ตั้งแต่หยิบโอเมนด่านนี้แล้ว where Angel went for a bit of an แต่มันหยิบมา ambitious เพราะมันมีไอ้นี่ไง But Team Liquid look like they're ready for it, and you've got to Viper. remember that this is going to be a อุ้ย battle where เพิ่งเห็น both แม่งไม่เล่น teams บิม are กันไอ้ familiar เหี้ย with the แม่งเล่น other ไว players. เปอร์คู่ Now it's กับ all down to Angel and Zipan coming through on dish. Soul Esta Catกับ spotted them Omen and ว่ะ just back up and play with the แต่ rest. ชอบแอสต้ามากกว่าแอสต้าดูดีอยู่ Maybe to find some orbs or what? Not too sure, but they're collecting the kills anyway. And เอ้ now they get the หูเอ็ด blast แรก out. ของรายการมาเร็วมาก Yeah, even the ace. นี่มั่น Well, ใจ that's going มั่ to นใจ boost นิ up ด the หน่อย energy and the confidence. Team Liquid are a very momentum-based team. They constantly talk about it, bringing energy into the matches, feeling like they're putting their best out on the server. And when Yampy's 9-1 coming off the back of an ace, sure, it's an anti-eco. You know, he's not facing the most stiff resistance in the world. But even before this, he was still 4-1 winning massive เป้า duels for ไม่หลุ his ดเลย team, เหี้ย helping them get Đồ into đúc good nắp spots liền. on the bonus round. That's how you know things are going well for Liquid. ขอบคุณครับผมซับสไครต์ครับ Feeling good. Redgar very close to his ultimate here. We'll see if Team Liquid have any ult plays cooked up. This is คิดว่ามันเอา one of the โอเมนมาไหม major powers of the Breachอะไรนะ Sober composition. คิดว่ามันเอาโอเมน He's มาทำ just ไม sending it. Yeah, all the way through as well. And the ไม่ใช่ bullets. The damage ไม่รู้ concatenated on top there with the nano swarms. มันไม่ค่อยดี I think they แต่ could have มัน come up มา with a เล่นกับ better คู่ไวเปอ strategy ร์ there. น่ายึดเอ It's เมน very all in. ยึดเอเมนเหี้ยใช้บีทดีกว่า First kill going the way of Navi, but they haven't been able to convert the rounds ยี่บีท after. ก็สตันได้ใช่ไหมมีคูลดาวน์ด้วยโอเมนมีแค่แฟตทีเดียวเอง Stillนั่น Solkas สิ on his own towards Arcade, now getting reinforcements from Safe. There was an opportunity for CNED to duel him, but he didn't take it. วาร์ปก็ Chose the more วา safe ร์ป of ก็ the ไม่ค่อยดี options. ใช้ไม่ค่อยเวิร์กอะวาร์ปอะ They're gathering up here. เอาง่ายๆกาก Not เหี้ยอันติ really จะไปลงไหน involved, เนี่ย not กู playing ถาม for หน่อย any kind of Hunter's Fury แมปมีอยู่น้อยเอง idea in this ไปลง round. ฮูก้าไง There's danger in อะไร this as well. The more you tick the clock down, ถึง the ว่า showstopper in the back pocket of น้องกูมันฉ Zipan ลาดงี้นี่เอง becomes หมาย a ความว่าถึงว่าหมายความว่าไง Butฉลาด recall what ไง Navi did Oh, on the okay. pistol. Same kind of situation as this. Team Liquid cut noise and Navi peeked into them. Going for information, got punished. 30 seconds left. Let's get through the jiggle Fat there. break. Did see something. ไง Angel ต่อ let the paranoia นี่ Fat fly break as well. There is that trade. Zipan is อุ้ย good with it. Now the showstopper let loose. โอ้ย on top เหี้ยนึกว่าไม่โดน of the ไอ้สัตว์ staircase. เกือบไม่โดน And yet he finds his mark. โดนได้ไง This time, อุ้ย Team Liquid not able to เหี้ย battle สายป่าน back. มันก็ยังเหมือนเดิม Back นี่ into หว่า that defense, Navi were very prepared. สายป่านก็ยังเฉียบเหมือนเดิม But let's นี่ talk นา about ย the ults a little here. Mimi was saying that these Sova Ay, Breach nga. compositions can be excellent on Fracture, and they can. And we've seen that Evil Geniuses cook up tons of different ultimate plays to carry the momentum forwards and win rounds just like this one. เหี้ยแต่แมป But แม่งก็มี here, อยู่ you แบบ don't have แค the บ Grim Ultimate, ๆไว you เปอ don't ร์ have แม่ง the วุ่นวาย Killjoy จัดเลย lockdown, ว่ะ you don't have the Showstopper, all massiveไม่โดน tools that Evil Geniuses Hmm, usually bom. uses to be Yeah. able to carry their momentum forwards. เฮ้ยเฮ้ย If you have a Sova that's one Hey, away man. from getting his Hunter's Fury online, I think that's got to be the priority. And that maybe can be a gap that Navi can exploit. If Team Liquid haven't done the prep One to way put main these big ult combos up, นี่ maybe ไงวัน Navi เว will get สั some ตว์เจอ easier บังไป rounds เลย here. โหไม่กล้า It's อ the อก bread and butter move. The Navi composition, the one-way smoke, a bit of a prowler to set them up on a line. It gives them that A horse control, but they've given up drop. As
as a result of it. Put their attention The more towards it. B-main. 3 players grouped up, and I believe that's a stun being held. Yeah, along with the dart. This is definitely a set play. Yeah, Hunter's Recon. Fury, right Oh. from the spawn. เฮ้ยเล่นดียังวะ All the kills being โอ้โห collected. Combined up, Yeah, beautiful Liquid. turn of events. เข้า Right ท where they needed it. That is absolutely wonderful. ำโคตรตึง Choosing to invest it here in round 6 rather than round เล่นดี 5. จัด Redgar had the perfect angle to catch มัน those จ่าย players ส as กิล they แบบ went ว่า back into the site. ดีอะ That was อั wonderfully นติ done. เลดก้า An A split with a ดี Hunter's คอน Fury. จัมปี้เข้า It was ทำตอนนั้น excellent โอ้ for โห Yampi to be able to capitalize on. เชี่ยแม่งโหดว่ะ แพ้แล้ว So, just as แพ้แล้ว I was Liquid having เล่น doubts แม่ง about โหด whether เยอะ กลาง เล ด้วย ย Liquid had done their เอ้า work เพิ่ง on the เห็น attack ไอ้ side. เหี้ย They came out with EMEA that one. อันดับ Now 5 they're เจออันดับ starting to build 2 up to โอ้ a breach ultimate as Fair well. Things that can keep Navi ด่าน constantly นี้ on ไม่ the มี back บีทได้ foot. ไงวะเหี้ยตัวโคตรโกงเลยสัตว์ Remember, this is Navi's map pick. It's probably their มันส second ตันแดก best ได้ทุก map. ที่ทุกโช The ก way that the vetoes went, Team เริ่ม Liquid ต้น got มา rid of Pearl, which Navi have been incredible at. That's why Navi have brought them here to fracture. Well, still close to the corner. Ui, Hunt down his kills to sorry. get to. อุ้ย He's holding his ground. Still อุ้ย sharp เหี้ย form towards the end of อะไร the วะน่ะ round. Do some economic damage, but still enough money to buy. It feels like, yeah, in the back pocket, plenty of it. ผม For Team Liquid. เล่นแบบนี้ฟอร์มแชมป์ไหมไม่ถึงหรอกเดี๋ยวเจอ EDG Look at how well coordinated Ed Wang it is. Gaming. And look at the angle. I mean, Edward. as Zipan's caught in the corner, it also catches Xiao, who's trying to escape into sight. ปวดมือเหรอเพื่อนว่าไง The reaction from No, no. Safe is exactly what I'm thinking too. ปวดมือ That ปวดมือ was กันใหญ่ very clean. ตกใจดิดูพี่ซุยยิงดิ ดูซุยยิงโคตรขมเลย Navi เนี่ย take a time มึง out. น่าจะเป็นสัญญาณที่รู้แล้วนะว่ามึงอย่าไปหา Press มัน conference ไอ้ before เหี้ย champions ทีม began. ตรงข้ามมันตกใจ Much นะ has been made of Emil going up against Doom Bros, the two identical twins battling. But one of the things I found to be most incredible is that they said whenever a tactical timeout is taken like this, they can almost tell exactly what the other brother is going to be saying to the ลอง team. เฟนติกหมดอ้าวคนแทงง่าย These ดิ guys อัน are นี้แทงง่ายดิ physiologically identical. อันนี้แทง And ทีม they've แชมป์เก่า also เนี่ย gone ทีมแชมป์ล่าสุด down เนี่ย almost the exact same career pathway, coaching a Valorant team, finding Edward themselves in Ray. this kind of spot. EDG They just know what the other's thinking, and it makes these แชมป์ไหม tactical ไม่รู้ timeouts แต่ such a ครั้งๆ mind เล่น game. มันแน่นอน They were saying they often have to ignore what their first impetus would be and go to plan B or plan C of how they would adjust things, just to try and win the mind game over their opponent. ไอ้นี่ยังเล่น This เมา is ส์มี not สายอยู่เลย just a ยุคไหน matchup of two EMEA teams that know each other really well. เนี่ยเขาไล่สายหมดเลย It's เว้ย a battle of two IGLs that have a ton of experience. And two brothers in the coaching slot that whenever they have input, เยี่ยกลับไปเล่นเมา have ส์มี to สายไม่ได้แล้ว second มึงทำ guess ไมวะ everything. Yeah. เหมือนมีเฮียอะไรมันลังไว้อะ Secondary plans. ใครที่ยังเล่นมีสายอยู่ลองเปลี่ยนมา Hands เล่น on ไร้ plans สาย as ดู well on actions, just Isala in case here. the other side is going to predict what you're going to do. And Navi have swapped things up here. They've completely rotated the Killjoy to the other side of the map. ตัวนี้แข่งดึกหมดเลย Viper ใช่ Killjoy ครับ playing on มัน A. เป็นเวลา The more ทำโซ input น finding อ aggressive เมริโก component of the Raze Fade and Angel fighting Arcade. Dart flash stun all combined. ดูรีคอนเนี่ย Try and net them some early มัน control ไม่ค่อยมี towards คนยิง Arcade. วะ It was a nade ทำ to ไมวะ push them back, but มันไม่ค่อยเจอกันพี่ off บุ๋ม that ground now I'm the thinking drone a little bit เรียบ further. ร้อย Angel เอาไปถึงแท็ก tagged. โอ้ยเจ้า Only open, but เหี้ยเหมือนกูเลยสัตว์ to safety and there's a pit laid โดนยัง down ยิงไม่แตกเลย in A halls. Lots of ults online for Navi. อ่อนใช่ไหมเลยวะเจ้า Sugetsu presumably putting that down because Nats made Ui. some noise over here. We're going to have a Viper standoff when Nats is not favoured. อั Going น to have to ติ creep through a ยึด pit แบบ and wants to เบา create any ๆไม่ยึด space สุดข้อ on this side of the map. So for Team Liquid, it looks like Oh, another yeah. slow round that's just this pinch on B. These รู้ have นี่ gone ว่า well ซุย when อยู่ Navi นี่ peeked มึง into ก็ them, ตีไปเลย but บีอะ otherwise Team Liquid don't seem to have that ability to get into the site. Perhaps the breach ult can make the difference. ไว้ here. แนทตายวะซุยยิงเข้ามาเลยตรงนั้นอะมุมนั้นอะมุมเช็คไอ้เหี้ยมันชอบไปอยู่มุมเช็คทำไมวะ แล้วทำไมพี่คิวจอยเขาปล่อยดรอปวะ Running short. Ui. Down to 40 seconds. เอาแล้ว This Viper's pit again. It just pushes Team Liquid into the B site. Should be พี่ว่า expecting มันน่า this จะ one เซต to อัพ still รี has เท to คเอ watch ป่ะ multiple angles and his หมายถึงว่าประสิท rifle. ธิทีมต้องมองโปเกมอนมันต้องแบบ อุ้ยแล้วได้ข่าวหมดเลยครับ Wide into แนท their spawn นั่นไง as well, trying to เท take the กันไป fight straight to them as well. There's going to have to be containment on various areas อุ้ย of รู้ปะ the เนี่ยไอ้เหี้ย map. นี่อยู่เนี่ย The site Ui. Zipan falls ผมไม่มีใคร to เช็คลุง Solcast อุ้ย late โอ้ alert and not expecting เรียบร้อย that ลุง angle. Shao ลุง from behind the box just popping out, อุ้ยเอาเรื่อง out ลุง in the open. โอ้ยยิงดิลุง Swivel, โอ้ Team Liquid caught Sodam unaware. Redguard still wins his fight out Oh. of Yappy. Looking as well to get พี that เข้ามาพี backstab เข้ามา attempt. Shao still เก่งเหรอ alive, but it is just left ไอ้ up เหี้ย to แล้วโอเมน Yappy. ไอ้พี่บูไม่เหี้ยน่ะ Very wide swing, Shao. มาดิ Still มาดิ alive, 9 มา points. ดิ Is 7. Has to skip เฮ้ยทำอะไรอะ across and try and deny it. Yeah, immaculately played by Shao โอ้ to get ฝี to มือไม่ถึง always วะพวกนี้ safe pair of hands in that scenario. There it is, Emil's favourite skin.
ผมใช้โลก้าหลังจากไม่มีสายไปใช้ Team Liquid's slow attacks into B have just simply not been successful. They're not able to get the same value, and here's what happened over towards Halls. Nats caught CNED, who was trying to push out through the pit, and meet up with the rest of the players on B, and it just ended up being a 1-for-1 trade, where Nats was essentially out of the fight the entire time. So NAVI have another in very similar fashion to how they หวั got ดดี round บูม 5. บูเซมสกูดเซมสกู They're ด going to look to Oh, yeah, try and take fight some tree control as everybody on Liquid sets up for an A split. เคยดูไมเมดเน็ตไหมครับเคยครับ Either side of the map there. สวัสดีครับผมไมเมดเน็ต That recon dart too that Redgar's throwing, it's all the way from the south Cười side. đi. It lands to clear out Dish. It's cheeky. โอ้ยขอบคุณครับ Clearly a lot of ใช้ prep ใหม่ work ด้วย been ค put รับ in. สวัสดีครับผมทุกสับเลยครับ This rotate though is incredibly early from NAVI. เฮีย Already stacking, aren't they? เฮ้ยกูได้ดรอป Option of just Shao. พี่ดูลุงอ่านดิลุงอ่านโคตรขาด Redgar's droning out towards B main, maybe just making it feel like they could be pushing if there was players Kung there. angkat jat. Navi are stacking. แล้วไงต่อแล้วไงต่อ Do they still choose? โอ้โห Pull the ตันลงแรง trigger? จัด Yeah, there's a stun Iya, just coming tan through. iya. They're Lung. leading down, but Yampi's Iya, lung caught sampai in nggak ya? between two players. พี่ลุงอ่านโคตรขาด Left to try and maybe do some work here. He slipped Eh, ini himself mang into eh. the back Ui, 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 lines ui, through the ui. ropes and อุ้ยรู้ปะน่ะ chips in ไม่ the รู้ night. เรียบร้อยไอ้เช้า Temptation here. อุ้ย Xiao's still looking ลุ the ง other ลุงรู้ way. ลุงอันติ Util in his hands ลุงอันติ on the side. เอ้า Doesn't เฮ้ย expect it. ลุง Bomb's going to miss. เฮียตบแม่งทีปะเฮียนี่แม่ง Leaves มึน things ชิบ in a หายเลย 2v3. Team Liquid still have Safe and Soulcast and Astro มันต Wall กใจ potentially มัน to ตก get ใจ out onto a site somewhere. เอ้ยไหนวะเพื่อน Xiao still feels ยัง like ไม่ he รู้ needs เลย to ว่า commit โดน to the B แม่ง side. อยู่ They ไหน don't exactly know where these Team Liquid players are, but the time, Team Liquid's worst enemy. It's working against them. อุ้ยอันติเอาแล้วเราซีเน็ตอยู่ในไซส์คนเดียวโดนตัน The site แฟด a bit more palpable potentially. ไอ้เช็ค Flash into the corner. Cena don't know. Caught by it. เฮีย Look ส at เป the คคอนโทรลด้วย transfer. แม่โคตรบ้า Even if he wasn't good for it, 1-2มาผม the ผ rest of his team hot on the trail, able to put a stop to it. เอาเรื่องว่ะ Some of that ก็บุก momentum ไปเข้า definitely petering NAVI out อ่ะ here for Liquid after an explosive start. บุกไปปุ๊บเจอ Still รี have คอนอันเดียวอยู่ at the top of the scoreboard, but Yampi is getting caught on more of these entries. You see the adaptation from Navi Oh, as soon as the fast lane went down. เฮียเห็นเป้าพวกนี้มันรู้สึกดีนะ Two of the Navi players ไม่ค่อย jumped หลุด into it. They รู้สึกอยาก blew กด the แรง smoke, ran inside the fast lane มีพลัง to catch Yampi. They are putting a lot of resources into shutting down this Neon early, and there isn't enough เฮียเล่น support. กับมึงตานั้นเสร็จตาอีกตาหนึ่งโคตรเดือดเลย Same Omen lah. play again here. Omen Same mah. recon dart. ไม่ใช่ไวเปอร์ The orb to take a แล้ว little เล bit ข of ผม force เป็นเฮียอะไรยิง control. 3 And Navi Iya, tak leh, look like they're eh. recognizing Oh, no, it. Angel and Zip are push. fast out เล่น through มึ the งเหมือน north ไม่ค่อย side. ตั้งใจเล่น Red pings light the map ไปเล่นกับ up. คนอื่นหรือเปล่าว่าไม่ต้องพูดเลย Liquid no. It's been ตั้ง called, ใจเล่น expected now, and ไม่ต้อง Liquid มานั่งด่า seeking to contain, seeking to get that เฮ้ย information. โหดว่ะ Cross session's not good. Angel's made to look like an absolute bloody genius. ในไทย Impeccable form, even with him ถือว่า falling. วัด The ไป space เลย is being เฮีย created, พีค and ไปเล the ยแฟก spike เปิด is ที่อะไรไม่ dropped หัน in the ไล่ middle แม่ of ยิงก่อน nowhere. แล้วกัน This one is going to be an almost impossibility for Redgar and Nats to recover. เอ้า Everybody on Navi เฮียแล้วดันไปรวบ controlling ได้ that ถูก area. ทาง The drone. I mean, เฮียบอมตก it clears a part of the map หมด that ยุค Navi แล้ว have no แนท interest in นาย standing in. Those are the kind of เดิน moments แบบแน where ท you have these IGLs. เป็นยิงเก็บ20 บอลหมดยุค Angel playing against Redgar. Both of them love making aggressive, hard reads of Bên their kình này. opponent. There's going to be wild Bên lơ plays kình where này nha. sometimes they Lúc look đẹp like they thiệt have a mà. need to feed. But in certain spots like this, they can pull out the exact play that they need to. ทำไมโค้ดหน้าเหมือนกันแฟดเหรอ The ใช่ X ครับ factor for 30 either seconds team. left. อ่ะ For น้อง Redgar and Nats, yeah. กล้ายุก They Chính look với lại to không? save. These weapons necessary. But also จริงดิเฮียเอานี่มึงไม่รู้เหรอ I mean, ไม่รู้ a kill or a death. มึงคิดว่าไง มันศัลยกรรมไม่เหมือนกันไง Don't need to prioritize that too much. A lot ยัง of ไม่ these รู้หน้า options ตา are เป็นไง decided. เอา But this 10 next round is going to be seconds a very important ซิ one. นซี่ของร้านผม Only ครับ Soulcast สวัสดีครับ without the ability to buy. มุมเด็กข้างๆเหรอ เราเป็นคนดูอ่ะเราก็อยากดูอะไรสนุกอยู่แล้วไง Maybe the rifles will make a difference. ซึ่งข้างๆมันจัดให้ตลอดแม้กระทั่งนอกเกมหรือในเกมข้างๆเอนเตอร์เทนหมดครับ One more round will do it. โอ้โหไวเหมือนกันนี่ห Yeah, ว่า Angel. หลบ I mean, again, the aggression is there, isn't it, from him? Lượt Doesn't shy với away sải from bàn. it. When he has an idea and a read on the map, what's going on? Always going to be the first one to take that เชี่ย contact. จริงด้วย มีดอกไหมครับ มีครับ ถ้าดูปุ๊บแล้วของจะเข้าตัว That's แล้ว where we're ด really อก starting to see how deep ตาม does that ปก team ติแล้ว Liquid มัน play ยังไม่ with เข้า runs, นะ new composition. What else have they It's cooked a up? fact. Because the idea is ปกติที่เคยมีมานะดอก เหนือโฆษณาแล้ว preparation พี่ in order ผม with ครั this บ one. ขอบ Dart คุณครับที่ส down นับ to ส the นุน side, ครับ making it feel like เราได้ again ดู that คน A จะโฆษ presence ณา for ด้วย this นะ time. ครับลาวเดียให้ใครเดียเองครับ Liquid 100% work over วันนี้ towards arcade. They don't Yeah. have tree control. 100% เลย
And previously, this haunt has not really been followed อุ้ย up. เห็นปลายปืนนะ So Team Liquid may disrespect it. อุ้ย Red Guard's using his drone over towards halls instead of using that to re-clear trees, so Angel's got himself in a spot where he may well get value. And even if he does get pushed, punished, he has his ultimate to be ง able บ to มี save. จำกัดโลก้ามาเลยหรือกำหมัดเอาโรเจกจีโปเลยครับ Great awareness from Yampi, checking the high ground there for Zipan. คำถามที่ดี And is that the opening that they were hunting พี่ for? แนะ Well, นำกำหมัดดีกว่า and more. แสดงว่าเราอะถ้าเรากำหมัดสำเร็จเป็นคนออมเงินเก่งด้วย Has to be heroics and shout. You ฝึก can't ไว้ do it. น้องดูอย่างไอทีดิล่าสุดส่งหูฟังหลุยส์วิกตองมา 20,000 Opting ปัญ now ญา onto อ่อ the นไหม retake. I mean, Cena with the operator in his hands, not a chance in hell. เงินเดือน หูฟัง Doing หู that ฟัง with เลย a พี่ player's กอง advantage. Have to get out of ไม่ there ใช่ and หูฟัง save. So, ต่างหูขอไป well set up round from Team Liquid. It is, but รวย almost in หรู some sense, just a slow contacting and clearing out the players from NAVI who are in spots that, you know, were a little more dangerous. You can't really say that about Zipan. Holding on top of ใช้ซาว generator, การ์ดไม่ได้ใช้ครับ very วันนี้มี common, คู่ but 2 also คู่ครับ great awareness, I think, from พี่ the รู้สึ other กยังไง side ครับ of ที่ things. ได้ไปแสดง For Team Liquid to ซี have รีส์ crossed บั their ตร place ฮา and ว trained in that นั้น specific spot. ใครกัน It's often an area that ends up catching เหี้ย people เป็น out. ทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง And I think one of the reasons that they can afford to do that is that there just hasn't บัต been ร aggression ฮาว coming ไอ้ from เหี้ย tower. When Cnet's been เป็น playing ห in มา that ปะ spot, เนี่ย he's been playing passively, hold เหี้ย up ที่ผมเหมือน inside จริง tower, not looking for aggressive swings. ใคร So they're not worried about it as they get through เหี้ยคน arcade. เหมือนเลย They can only focus on one of those angles. เนี่ยผม แว่นลุง เซิร์ช ฟัก ผมเซิร์ชซีรีส์ปัญ Speaking หา of พี่ลองดูดิ Cnet, you know, he's had this แว่ lockdown น for ลุ a ง long ฟัก time. We saw him recently make the move over to Killjoy, and I think he's still Yeah. adapting, picking up the operator now, and he's kind of playing hard anchor, which hasn't given him many opportunities to use เหมือน lockdown in some kind of retake ไอ้ setup. ยีทีบอกเหมือน ไม่ต้องเรียกกูพี่แล้วก็ได้ควาย Missing the value that that ไอ้เหี้ย operator ไม่ใช่ provides as we head ตัวนี้อะนะเศร้าๆไอ้เหี้ย first half. ดูอันแรกที่ แลบลิ้นด้วยละกันกูสตรีนดีฮะ Just being wait. อันแรกสายบนอยู่ที่บูม ไอ้เหี้ย Yeah. slow down ไอ้เหี้ยบอก slow down ค่อยๆดัน Held in game by Team Liquid. Whoa. But here we go. Whoa. The response Whoa. due to be Whoa. used, and Sải they bàn. backed all the way โว้ out of it. The เรียบ showstoppers ร้อย just pulled out Yeah, of Zipan, close to the corner, but no value at all. It's a full Oi, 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 evacuation. oi. Team Liquid, but right into the operator this time. That's getting caught on the lurk, but still that arcade control is Liquid's. เช้า This is ปล่อย gonna หมา make ก็ things จ very บแล้ว difficult for CNET, right? They want to And try and PGP maintain and some QC. level of presence over towards the site, but Team Liquid have ป่ามันก็รู้ arcade อยู่ไหน control. They're trying to get up into tower at the moment too. Thankfully, CNET does actually ก็แลก have กันไป that กู alarm ก็ bot รู้ that ว่ามึงอ tells ยู่ไหน him if people are trying to get deep into tower onto site. เนี่ย So มา it แล้ว gives him and Shao just a little bit of safety as Team Liquid back off from B. ในเวลาหมาต้องใส่ห Regrouping น้า with ด้วย their นะครับ IGL who's taken Hall's control. เดี๋ยวมันไม่ทั่วถึง Looking like they wanted to go towards A. สาย but ใน no. เกมปะ Oh, they're gonna Guessing it. Side Yeah, lock game. committing over towards it again. Red car faking the presence ยั of ง the มีรีคอน drone. อยู่นะ It's been a regular theme so far. เฮ้ย This attack side of แท็ก Team Liquid. ทะลุ But it's เรียบ not ร้อ pulling ย these players away. Some of them อุ๊ย are อันติ standing away. Seen it. อันติ Don't know if ขอ they ให้โดน lost. It's all over the place, ไม่ isn't นั้น it? มึงโดน CNET ตัด doesn't หนึ่ง know แน่ they're in tower right now too. With And the he- operator out in the ไม่ open. ใช่เหรอ I mean, he's got nowhere to run, ยิงไม่โดน nowhere to เหี้ย hide. He's got to back away and pray that his team have his back. There's the shot landed. คือมันมี Flashes อะไรอะ not connecting, and Shao pushing right through the smoke, catching พีคจังเลยพีคแต่ every ยังไง single player that might เก๋า be เหรอไอ้ lurking สั and ตว์ trying นะ to put a stop to it. แฟดมาไม่ตรงจังหวะคือเมื่อกี้น่าจะคอแฟดแล้วล่ะแต่ Put มา in ช้าไปนิดนึ really ง uncomfortable spots and delivered every time he was asked to take a shot. I think that's been one of the biggest issues actually with Navi this year is trying to put CNET in positions where he's comfortable. And เนี่ยแฟดมา here, แฟดมาช้าไป I'm นิด not นึง sure that in หรือ terms ไม่ of ที่ his นั่นก็ออกเร็ว positioning he มีสองอย่าง particularly was, but he's got so much skill. กูให้ไอ้นั่นออกเร็วแล้วกัน His ability to read where his opponents were Well, coming Bean from in that offended, so that's how situation, he- immaculate too. He doesn't need the lockdown. Save it for round 12. Now Redgar has the Hunter's Fury as well, so there is a counter available as we head into the final round of this half. And Navi have been constantly exploring. Angel has kept them very proactive on the defensive side. And if Soulcast tries to take space in Arcade, he is going to be met with resistance once more. นี่คือช He อบดิ evacuates. Across the ropes this time. Doesn't want to get caught เป็น out. ตัวเดียวที่ไม่เคยกดในแรงค์เลยเฮียไวเปอร์ Regrouping with the พี่ rest ผ of ม them. ครับพี่ Still that กด tree แล้วแม่งก็ไม่ control มัน is theirs. Some tunnel as well. Looks นี่ like มัน Yeah. น้องนอตเต้ Yampi ไม่ต้อง setting ดู his sights, but I just โฆษณา think แล้ว watched as well. If he decides to push deep ตอน into นี้ it, เวลา Angel กี่โมง he's got his rifle locked onto it. บ่ายสองครับบ่ายสองลบไปอีก2 ชั่วโมงเที่ยง So safe, so slow. เป็นไง What you come to expect some of these teams. เป๊ะจัด This time the drone coming in.
actually is a lot of players behind this one. The Haunt is good though. That's going to be a tag onto the one. What a kill. Right onto Yampi. Calling Thundersem flying. Viper spin into the show. Hunter's Fury. They are chucking the kitchen sink at this. But are they going to be able to get through? Still time. 30 seconds left. Have to see that plan coming down for the extension. But just follow the Growlers. ยังไงถือบอมโอ้พี่เซฟถือบอมแล้วมารอยิงหลอยเฮ้ยหงิกนะอย่าว่าไม่เตือน And the lockdown finally getting that value. It's all up to Redguard, not a chance. ใครเลือกมาครับโอ้ยนาวีเลือกมาเต็งอยู่ทำไมพี่ทีเสียงหลงบ่อยจังครับไขมันในเส้นเสียงเยอะครับเวลาพูดอะไรมันจะลื่นกินน้ำน้อยครับไข่มันน้อยเยอะเยี่ยมมั่วไอ้เหี้ยพอเวลาพูดมันจะสะดุดมันลื่นเสียงมันจะแบบบาดเฉียดออกมาอย่างนี้พี่โอ๊ตหลงบ่อยดิโอ้ยไม่เห็นนะเขาร้องเพลงเพราะเลยยังไม่ได้เข้าเสียงหลงร้อยเป๊ะเนี่ย What a timing to be taken by NAVI. Immediately evened out. เข้ามาแล้วกินน้ำน้อยเหรอดกเลยพูดแล้วดกเลยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเสียงหลงไปไหนเอาแล้ววัดแพลนวะแล้วรับศึกหนักเลก้าเกียร์ตีบีทูเอนี่ไงสตันมาให้เอาให้ดูยิงดิยิงนานจังเจ้าแล้วสไปดรอปเลยเจ้าทำอะไรไม่รู้มุดอยู่แถวนี้แล้วแดกสไปไปแล้วครับแล้ววิ่งโอ้โหควันหมดพอดีเฮียโชคดีนะมึงเอ้าเนี่ยควันเฮียเลยRNG มันย่อมาจากอะไรวะ RNG เรเนเกตเอ้าแล้วคนละวันฮิตนะมาดิเช้าหัวก็ไปเหมือนกันนะวัดกันเลยครับใครแม่นกว่ากันไปไม่ไประยะนี้87ระยะนี้87เนี่ยเท่ากันแล้วเช้าพลาดได้ไงวะนิดเดียวผมตันจริงที่มันยังให้หวยก่อนเวลาได้เงินรางวัล2 รอบที่ไม่ได้ลงจะได้ส่วนแบ่งป่ะครับควรจะได้นะสำหรับเพลเยอร์ด้วยกันทั้งหมดแล้วน่าได้ลุงทำอะไรปืนมันหมดอ่ะกระสุนเย่รู้ว่าเจ็บดูมันเล็งตัวเลยเย่เสียดายได้ขนาดนั้นเฮ้ยซัมติงไหนวะเย่มันนั่งเขียวมันนั่งเขียวนี่คือตองนั่งเศร้านอนฟังผมครับและคุณพี่บูกี้ไงการยกบอมนี้ก็ดีครับดีพี่ชายมันติดแค่ตัวเดียวเองเมื่อกี้เป็นยังไงรู้ควันนี่พี่ถือว่าดีนะอ่านขาดหมดแล้วแต่ช้าเขาสตันมาเฮียต้องไปรวบไปเฮียนั้นให้เร็วที่สุดอะไอเลสก้าวิ่งเถอะฮะตัดใจจะรู้ควันโดนเฉยเลยเช็คชื่อครับสวัสดีครับน้องพรับ Random Number Generator สุ่มแหละแปลภาษาไทยง่ายนะสุ่มครับ MJG สวัสดีครับพี่รายการนี้อยู่ทุกคู่ไหมทุกคู่ครับครับช่องนี้ไม่ผิดหวังนะครับพี่กดฟอ1 วันแล้วถ้าผมกดซับมันพิมพ์ได้เลยปะไม่ได้ดูย้อนหลังด้วยย้อนหลังก็เหมือนเดิมนะขออนุญาตเปิดแค่ซับสไครต์นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ซับก็มี YouTube ไปกดติดตามกันได้ส่วนลงคลิปก็กดไลค์กันนิดนึงเพื่อปากท้องครับโตแครสโดนบายอุ้ยโอ้ลำบากแล้วอุ้ยโอ้โหรีคอนนี่ไงเห็นปะเฮียรีคอนไม่ยังวุ่นวายเหมือนเดิมโอ้ยมุมซ้อมทิกเกี่ยวโคตรคมอ่ะเฮียท่าเดิมเลยอ่ะจังหวะกดตัว A แล้วยิงอ่ะดีแล้ว A อ่ะดูดิ A โซคลีนจังหวะกด A แล้วยิงฮะคมกี้
They're gonna fight into tree. แล้วดันอีกแล้วมาแล้วครับฝั่งนู้นไม่มีบีทเล่นยังไงเนี่ยเวลาโดนบีทกับนีออนนี่กดดันโชคแรกได้ตลอดฝั่งนู้นมันไม่มีอะไรเบรกโอ้สไนเหรอมาแชลมันเลยยิงช้ามันต้องเล็งหัวอุ้ยลุงยังเดือด ก็สิพานยิงไววะ The timings that Angel finds are so feast or famine. มันต้องเล็งหัว เลยต้องเล็งหัวถ้ายิงตัวก็อาจจะยิงแล้ว Finding the opportunity and winning the duel against Yampi. The question is, the Team Liquid still want to try and commit to using ultimates against this one plan. It's been stuck. Nothing used to dissuade it. I don't think you do, Brandon. Yeah. มันกล้าเล่นแบบวะ I think the Rolling เหี้ย Thunder is แล้ว just ถ้า too ยิง much ไม่โดน investment. มึง It's เป็น a bonus round. You want to สว่า damage ด้ the วย economy of หลบ NAVI, ยังไง but their post-plan positioning is going to be fantastic here. They หลบไปกลาง B and arcade. ไปแล้ว A breach shot just can't hit อุ้ย everybody. โอ้โหสาย No ป้าน one could go with it. Fault line จ่ายเลยไหมอันติราวนี้ว่าไง If you get a couple of picks, of course, ไม่ that น่า whole situation จ่านะ changes. There it is. ไม่ละน่าจะต้องแค่ตัดปืนพอ Maybe เพื่อน just swing off that ไม่ต้องรีเทค stun, not really working out. เฮ้ยสแปมเยอะไม่ได้นะกระสุนหมดนะแพทใหม่นะ Full control, and again, yeah, just trying to Ui, play the khủng. exits. Ơ, Take mấy away hùa the đấy hả? guns if you can. Evacuation once more from NAVI. Bullets ไม่เอา tagging, สักตัว slowing วะ them ไอ้ down, เหี้ย but it looks like สู้ they're ๆไปเล able ย to มึง get จะเซฟ away ทำไม safely. ทำไมวะ เดี๋ยวมันไม่ให้ตีฝั่งตรงข้ามไหมพี่ สู้ไปเลย Zorcast throw themselves มัน into ไป the แจกอัน wall. ตีไงแตก มัน ต่าง ตัด ด้วย ปืนนะไอ้พวกมันจนด้วย An extremely gentle bonus round, especially compared to what we saw in round 3. เพราะตาหน้าก็มี Navi ตัง escaped ค์ซื้อปืน completely unscathed. All rifles maintained. น้องรถบัสไม่ตื่นเหรอครับเพิ่งนอนครับ ไม่ใช่ไม่ตื่น This attack side could be very difficult for Liquid to deal with. They have the lead for the moment. Redgar is picking up the Sova operator. Okay. You always know there's going to be something ถ้า when เป็น Angel ที and เลิฟ Redgar ช็อต are on ตะ the กี้ field. ตัวละเม็ดพอ I didn't เฮีย think ไป we ดู were ดิปั๊ม going หล to อก see this. ปั๊มหลอก บูจูแอด ต้องหลอกดูว่าหลุด บูมบูจู เกิด แอ อะไร ด มาดู Great Bom tools lọt to này the đấy. contact plays, but หลอก what เขา we ดู do ว่าหลุด is เอ้ย smoke คิวจอยอยู่ effects, ฝั่งนี้ not อะไรเงี้ย much. อาจจะอยู่ดรอปอะไรเงี้ยถ้ามันดันอาเคเลยนะ Famously, Bren, the Sova has reallyแต่มันไม่ good ดัน tools น่ะ to ดิ be able to disengage if you get caught out of ป้อม position. หลอก So, Ê, bác. you know, you ขอบ can คุณ take ครับ more ลาเต้ aggressive แฟมิลี่ angle. ของมาบิดครับป้อมหลอกได้อยู่ He's just lying, spreading Ôi, misinformation over the ติดละ internet. ความติดละไม่หลอกอะ CNED's one away from his ultimate. That's a fact. เหี้ย You วาร์ป can แอง take เจล that to ยัง the แม่ bank. หลอนกันทุกคนอะ So he's going to pick up the orb at the moment, probably head back into tunnel and go for this. Now ปากอัน Redgar's ติ going to be ค forced ร to ับ งานนี้ retake with Boom. an operator. Yeah, and there's no big odds to Retake try and pushด้วย this one beat. back, is it? มาดิ Or is he? I mean, Redgar's going the opposite way. เฮ้ย anchoring มี onto เหรอ the side, you really just ถาม have จ to ริง get out of here. He's What got the is- shock dart lineups and the aftershock as well. Yep. Này. Is the util goods? อะไร No, It it's not. misses, man. It misses. 2 players to โอ้มัน take. พลาด Not a พลาดอีกแล้ว chance. There it Smoke is. team That's doing the bang gambit bang that Team mà lại mới Liquid hiện. went for. I didn't even spot exactly where those shock darts ended up landing. อะไร But there is a bit of variability in terms of where you can put the lockdown เสี่ยง in นะ tunnel กูว่า and ถ้ามัน still เฟ get ลก็ value. ก็ภาพนี้เลยนะ The round has แพ้ gone เลย too อะ far. อุ้ยเอ้า I think it might have just been the อ๋อ smokes in ไม่ the ใช่ face. I ถู think กอะ you, ที่เป็นอย่างเงี้ย whatever he's lining that up ใช่ on, ปะสโมก he บัง might แล้ว just พอ need ดี some part ส of วย the ปะ wall to fire it off of or what. Smoke I team don't- I'm doing not too good. sure, but It's a great point. I mean, I don't play Sova on Fracture. เป็นไปได้ not แต่ถ้าไม่สโมกมันก็ So I'm- ไม่เหมือนมันต้อง I'm เหมือนต้องไปเล็งมาจากขวาแล้วก็เดินเข้ามาอะไรของมันไม่รู้มันทำ2 ทีอะ แต่ถ้าไม่สโมกก็โดนยิงอยู่ดี Let's อะ give a Navi ไม่ a- พี่ว่ามันต้องสโมกไม่ เข้าใจ มันซ้อมมาต้องเป็นสโมกมันไปเล็งมาจากขวามากกว่า แต่มันเฟ แต่มัน ล พลาด The end of this for the one round. มันเสี่ยงเว้ยบางคนมันไม่ได้วางที่เดิมตลอดนะอันนั้นอะมัน Navi are now in the ascendancy. มันไม่ได้จุดแบบ they're hunting out this gun though. ว่าจุดวางคิวจอยตรงนั้นมันเยอะมากอะ Does miss, but yeah. Out into the open. Japan plucking him. มันจะเป็นจุดที่แบบต้องให้โดนปิ่มทาวเวอร์นิดเดียวอะแล้วก็กดเล So ย 8 to 8, it's evened ผมว่า up มันคงซ้อมมาแล้วทำได้แหละ as we're expecting, and another timeout งั้น now คงไม่ being ใช่ called here by Team Liquid. มันเล็งมาจากข้างนอกเว้ยควันเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้ว We've seen things มัน from นั้นมันก็โดน Shadow ยิง เออ ตาย ไม่งั้นโดนยิงตาย Just easiest cleanup for Navi. So we're Yeah, heading into a nghịch tactical timeout here by Team ห Liquid งิก as well. เลย as they ไอ้ try to ก้าบอก reassess เฮ้ยเอ้ยมึงไม่โดดได้ไงวะ Eco for the next. So this I mean, one I really about ดูโง่เลยอ่ะ in round 18 once they have guns back available. พอแล้ว One of the big things ไอเจียวด้วยคูณ 2 เว้ย about coming โอ้ย into this เฮีย tournament แม่งไม่มีเทคพอสเลยโคตรดีเลยตัวนี้ discipline and cohesion. Emil said in the past as a แต่ดู coach, เดียเอกว่ะไม่ไหว he ว่ะ has allowed his team to have a lot of freedom. If they want พี่ดู to ปะเนี่ย peak ดู sometimes, if that's something Yeah. that they're doing because they're confident, he'll let them. He ช่วง doesn't นี้ จะ want รวย ฟิต แย่ ด้วย หรอ too closely leashed. But in the run-up, ก็จะเอาตังค์ไปซื้อนี่ไงต่างหูหลุยแบบมึงอะ more disciplined Liquid. เอาฟิตเนสไม่ใช่หรอ
เกือบครึ่งแสนนะ 6 เดือน ฮะ ตีไปแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่ I was rolling back the rounds in my head and I was like, I'm not really seeing as much evidence of this. คู่หน้าทีมอะไรบ้าง DIX I do feel like ลา that's ว what they're aiming for with this kind of composition. They're having, you know, it be based on very มันเปลี่ยน set ท่านเลยแล้วเหรอ utilities ควร being จะ dropped เปลี่ยน by ครับ Redgar and Safe. Yeah. หลังเสียหมด Soulcast ไม่รู้อะไรเสีย has been แต่ extremely ไม่ดี good in แน่ terms of the areas of the map that he's been taking, although ๆที่ออก BMW ยังออกแล้วครับ alone on his ออก attack side. บอก BM อะไรปะออกแจ๊สยังลำบากเลยออก BM The question for me is really how they deal with Navi. Now let's take a look. เฮ้ย ช็อกดาร์ทไม่ถึงนี่ Where did the shocks Yeah, land? shocks were nowhere near, were they? Oh, there they are. You just see them to the ช็อก left. ดาร์ทฟิลอะกูว่า Maybe being placed for a different position of the lockdown, but ยังไม่ถึงเลย Possibly one just a little heavy. late. I mean, just a แบบ massive gamble, right? น้ำหนักมันไม่ถึงอะ Sight. Yeah, you have to be extremely confident those lineups are going to land, and it didn't. Knock the money down. So NAVI, lots of chances here. Risks need to be taken. แต่มันยากต Seeing รงนั้น that fault line ยาก push อยู่ out, ดีอะ defensive aggression เหี้ย onto the มั north น side มี of the หลาย map จุด here ที่ by ต้อง Team วาง Liquid. ตีคิวจอย Nobody ready to punish, and I'm not sure that Angel even got the information that Northside has been compromised. The Navi players left very early on. ทีเอ้ยเงินทองมีค่าสวัสดีครับสวัสดีครับหมูกรอบ Could end up with a round coming down to Liver guesswork, แข่งวัน but ไหน look at this, fully stacked up. Team Liquid now actually running all the way to A. With Navi also grouped up, not willing to give away any advantages. They want to be น่าจะมาแล้วนะครับ ได้ยินจากช่องไทยว่ามาใช้ได้แล้ว nice เอา and เหรอ tight so that they can trade. กูว่าทีมแรกที่ใช้น่าจะเป็น เปเปอ The ร์เล็กครับ recon dart back. So he's Lol. got that available to try They and are punish. grouped up. Yeah, Team Liquid. They have presence. They have bodies แล้วคนเล่น here. คนนั้นคือใครรู้ไหม It's about hitting the shot Chica at lit. this point. Lovely recon. There's the Oh! the fault line. Yeah, the stun. Listen, it was good. Supportive utility there, but still เหี้ย Asian แอง man. เจิลแม่งเอาจัดเลย Ripping ว่ะ them apart, isn't he, Anjing with the rifles. Just can't quite get it done with the sheriffs. แองเจิลว่ะ Nats has picked up a vandal here. If there ตึ was ง gonna นะ be เนี่ย anybody เจิล to อ่ะ make this round winnable, it could be him. ล็อกขาเต็มๆอื้อหือขึ้นไปก่อน Caught on the rope. Yeah, to get to เอ๊ะว่าไง take อะไร him พี่ out here. เฮ้ยแพ้ละ Just Hey, move here. back, making sure that they can prioritize. Still with 10 seconds left. Here's the plant. เอานำแล้ววะนา อู้ วี No chance for Soulcast here. ทำเป็นเล่น Know his positioning. เฮ้ยอู้เฮียอะไร They สัตว์ have to Come on, toggle Unicorn. basically, the big stage Down. to pull anything like this off. Yeah, it's not a possible situation for him, but it's more about if หิ you วอะ can. สวย trying to put a bit of สวยครับ pressure สวยครับสวย เฮ้ย because it's currently out of control. ห้าสี่ To get to CNET zip, North these west, guys are to gonna west, have to west, to massive west. money. อู้ That's a good one. Makes Open it on west. have to rebuy the rifle. ไม่เอาปะมีใครวัดบ้างวัดบ้าง These สัต kind ว์ of things วัด could ไหม end up being เจ๊ important ติ๋ม if both teams are able to น้ำ pull เต่า rounds on the board and get deeper and deeper in this map. ขอบคุณครับเฮ้ยใครอยากเล่นเกมกับพี่ยุทธนี่พี่ยุทธเขายังรับ See some คน more เข้า ideas กิล though นะ now เอา from เบี้ย Team นะ Liquid. Was that มาเป็นท halfway หาร round? ของ They're gonna พี่ have ยุทธได้นะครับ ลูกน็อตอี full สครับลูกน็อต support อีส from the เย้ เกตน็อต The lead has คุณ been เกตน็อต taken อี by สชาโล Navi. This is นี่ where ห้าสี่สามสองหนึ่ง they do just have แล้วกลับ a แล้วกลับ chokehold แล้วกลับ on this map. แล้วกลับมา Their map pick. It looked like Leap, earlier leap, on, leap. Liquid had ภาษาอะไร very good read. I think our first half they had plenty เป็น of ไง fantastic เป็นไง ideas. เป็นไงเป็นไง We เป็นไง saw ครับ อันนี้คือ dump on that one round, รองานให้ก่อน but นะ ลอง ครับ ให้ เดี๋ยวให้ไหน โฆษณาเขาเรียกโฆษณาเชิญช ธรร ว ม น ดาธรรมดา So there were clear ideas and counter Yeah, strategy yeah. in play, but ไอ้เหี้ยงงกันดิ This ไอ้ is เหี้ย gonna พวก be โง่ ridiculous, Brent. We've got Yambi ประหยัด with the neon เอาวะขัด operator จับ trying to นี่ได้ pick into at ไปเป็น least ผู้อายุ Why? ไปเป็นเบี้ยอายุกูไม่เอาหรอกเย้ไปเป็นเบี้ย close to the corner here, Yeah. stuns are อุ๊ย there. มึงดู Angels วาร์ปดิโอ้โห ระดับ ดี มือนะ เบี้ยยังไม่ได้เป็นเลยเหี้ย อุ้ย โอ้นี่ไง อุ้ย And you just อุ้ย let เล่น them โคตรนักเลงเลยเหมือนคาริแกนเลยว่ะไอ้สัตว์อ๋อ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  กำลังจะพูดเลยยี่ผมว่ามันคือคาริแกนเลย Look at it, slipped his way into the side dart. เอาดูดิมันไปอยู่ในนั้นได้ไง That tag เอา onto the one, Soulcast, that is Again. just instinct เอาดูดิ on display. วาร์ปออก Shots rattled Yeah, up through the again, choke mate. point. Navi finding it difficult now to try and get a bit of a breather in the round. Their players are very weak. And still รำคาญ that เสียง shot ยุทธ safe. He's holding on to พี่ยุทธ these อยู่กิว kills ไร and he's landing. He's เหี้ย just through the success ดิ smokes. With the spam might even get เหี้ย another จะ one. ได้ There หาย it รำคาญ is. No fair fight. เข้าปะล่ะ Both of Man thoseเป็นท players หาร have น่ะ combined 51 health กำลัง between ขาด them, คน taking อยู่ down through the เฮ้ย smoke. ถ้ารับมา Just ไม่น่า all the ใช่ chip คน damage อุ้ย adds up over time. ไอ้เหี้ย ทหารเพื่อนทหาร ทหาร Giving them the fights now to CNET. But again, เอาหมดแล้วเหรอ the task he's ได้ got. เล่นกับพี่ดีด้วยนะไง Sidestep a straight to avoid the King stun back, and King wide lane, in the knock face the once more, but no, with AK 3 players Right. against him. There's that discipline being showed. And again, even.
ทับจอแป๊บเดียวหมดแล้ว You take a look at the replay here, though. One of the big issues is ยุด that NAVI คุมคน5 คนยังไม่รอด คุมคิวไหวเหรอ กูไม่ได้คุมครับ กันยาว ไอ้ ๆ เหี้ย ไม่มีแข่งก็เหมือนเดิม ก็แค่ชี้แนวทาง ดูไอ้นั่นมันพู ขึ้น ด อยู่ เข้า กับอีก5 คนอยู่ดีไม่อยู่ที่พี่ยุทธ ถ้า5 คนมันเป็นควายมันก็ไม่ไหวหรอก โอ้ย เมื่อกี้กูช่วย เอา มึง ดิ เมื่อกี้กูช่วยมึงนะพี่ยุทธ โอ้โหครับไซเฟอร์ ไม่ก็ไม่พูดโดยรวมไงไม่ได้ว่ามึง ควยโง่เฮียโค้ดอะ บอกว่ากูไม่ได้ว่ามึง หยอก Be a bit of conditioning, but give it that space. ดู He sets himself up. Team Liquid's โอ้ยเหี้ย composition. เอ้ยแองเจิลท็อปแฟกเหรอ He sees the barrel. ถามจริง Sees the barrel. ดูมันเดินดิมีน็อตแฟกได้ไงดูมันยิงดิ Misses the chance, though. เอาลุง จะได้ว่ะเฮียนิดเดียว That is dancing with death for Yampi. นิดเดียวจริงๆเย่จัมปี้จะโดนลุงเหรอวะการเดินแบบซุยกิ่งของเขาอะ ไม่ซุยหรือว่าอ่านเกมขาดพี่ Yeah, they were switching. อาริเกนวาโลอะสโมกด้วยสโมกเดินน Perfect. มันมีไวเปอร์ไง Couldn't have spent another half second Oh. there. Yeah. Off the recon. เกือบเสียชีวิตแล้วมึงไอ้เหี้ย ำโอ้แม่งสแกนก่อนพีที่แม่งแบบเล่นโคตรดีเลยวะ เอาธรรมดาทีดูไว้ ธรรมดา เอาไปบอกคนใน ได้ ไม่มันธรรมดาของทีมระดับนี้ Site they're going to be landing on. I love the smoke as well. มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับพวกเราไง มันยังไม่ถึงขั้นไง But they had the right read. This is ว่าไหม ไม่สไตล์จะปีปกติมันพีคเลยไง No ไม่ time ค่อยรอ for ของ position Mà for đây mình Rolling phải Thunder. This just feels mình like lên nhé, bị a đá không lost nhỉ? round almost instantly. ล็อกขา The time scale that they've been trying to play Nó this khả thiệt oneยังไง forwards into the Let's back go. side. The Rolling Thunder is being used preemptively to try and bog out these players. เฮ้ยไม่แก้วแล้วลงเลยเหรอ Everybody เหี้ยบ้าจัด corralled ไม่สน close quarters here. ไม่สน Causing the อะไร Valorant just หาอะไร There's no time เวลา to push right in front of him. เวลา He's right behind enemy lines and he can't win these fights out. มีทุก 6 อย่าง seconds ยก left. เว้น There ยิง has to be the ขาดนิด spike นึงไม่รู้ being planted. Is there วาง time? มี I เวลาแล้ว believe นะ so. อุ้ย And still they're holding it down. เรียบร้อย All the sidelines there. The Yeah, shots we are landing. would be It's up to Sokas and Yampi. Gampi's going to be able to exchange the operator for a rifle, so he does still have a chance. มึงคิดยังไง Stun would วะ be เล่น good. สไนอะแม่ง Trying to isolate one of มี the ทั้งโอ fights เมน here. มี So ทั้งไว that เปอร์ difficult ตัด high วิ low ชั่น setup. นี่เหี้ย Drop control still there. CNED watching it. Oi. The op. Here's the ult. Showstopper against the wall. Damage done, but no kill netted. Distraction play from Sokas, but again, it's ticking. The spike. แล้วซุย Down พี and กแน่ down. Time available. Not มึง there. หนีไป This ก่อนครับ just felt like an impossible round to win for Navi, yet somehow, somewhere, they pulled it out. And I don't know how. They had 10 เขาก็ seconds ทำเป็น on the ปก clock. ติมีทีมไหน Angel was ที่ the ก่อนส only แกนเหร player อ that มี Omen ulted into เฮีย sight. มันดูแข่งจริงปะวะและอีกมากมาย They ที่กู still พิมพ์ไป had Nats on the high ground of A to deal with, and they bullied their way through EDG, all of that NRG, defensive T1 และอี utility กมากมาย and เข้าใจปะ managed to get a plant down. That's a ridiculous round. Yeah, look at this. Right down to the wire. รับเก็กโคดิฟ Just สเปรย์ trading ดรอป people ได้ out อีกที excellently on this slow เนี่ย siege. ไม่เห็นที่ไหนจะรอของเลยที่ไหน Seconds ก็ to พีคก่อน spare when the plant's going down there. I can't believe it. There's so many things that could have เนี่ย gone ซุ wrong ย in แม่ that งใจเย็น situation. จังวะ One player in a spot to be able to drop. วาง Player with the เป้า spike, and แบ it บ could have all been over. Yeah, pain. ขนาดนั้นเลยเหรอ That's what it means. เพน These are the small moments, the delicate things that can mean the difference between a win and a loss. And look at this group up. Ui, Players. ดีคอนเฟลเหรอ อุ้ยสายป่าน Pan! Oh, the man ดี with คอน the เฟลปะเนี่ย What ทำไมไม่เห็นเฮียเลยอะ Not so แล้วเขาเดินมาถึง still. ตรง I นี้ mean, แล้ว that ว่า was just It's just jiggling Mà left lại to biến right. về quê. AD, tapping people while Qua he's in phe the đâu dead zone. What is that? fantastic movement. โอเค3 เกมอย่างนี้ When Zipan's on raise, anything เก is ม2 winnable. บายมันน่าจะแดก That's another thing that Navi have shifted heading into champions. เฮ้ยสายฝน สายป่าน CNED เพื่อน occasionally taking a bit more of a back seat for Zipan to play the พี่ยุทธ solo ให้ใครพี่ยุทธ duelist, ทีมนะ ยุคปิด rather than experimenting with those Yoru fade compositions that everyone ดูทรงแล้ว everyone น่าจะ loved from Navi. นาวีแบบ that away. ตอนเนี้ย Do not bring that up. Liquid, liquid, oh, liquid. Absolutely magical on raise. Yeah. He's constantly putting up huge performances for the team. ไม่ได้ดูแข่งครับ ผมเข้าไปดูพี่บูมไม่เห็นหน้านอนไม่หลับไอดอลโอเมนโดนอยู่ในดวงใจผมมากครับวิษณุ They forced into this round ขอบคุณจริงๆครับ Guardian, some Tin tan. odds and ให้ ends. VIP ไหม สาย ให้ ตก VIP ไหม รอบ No chance of reclaiming a rifle as well. Hey. They are grouped Hey, up. man, okay. Saving his guardian doesn't feel nice. I mean, Yes, these players high could set, well, easily get pinched and lose what little they already They already have. are being pinched. Position is known here. ง่วงแล้ววะ Just ฝันดีไหม gotta find the angles in time. Good It's luck. all up to Nats, and he won't survive. เหี้ย Navi. ไม่ไหวก็ซุยว่ะเหี้ยซุย 11 แม่ง to คม 9. The bank is Khom mà khom. booming. Plenty Tại of bạn money có khom. still
Team Liquid once more knocked down. ลุงก็คม Almost absolutely อันยิงหัว nothing. รัว ตรงไหน Here comes the timeout Joe. for Team Liquid. เนี่ยแม่งนี่ไง Look at this from ๆโอ้ Zabir. แล้ว โอ้โห Oh, it's the line. มันพีคมาไม่รู้เว้ยตัวแรกอะไม่รู้ว่าสแกนเฟลเว้ย Neither quick enough. คิดว่าเคลียร์แล้ว มันแบบมันไม่ได้ตั้งใจพีกอะชิปมาชิวๆเลย แล้วเพื่อนก็มาเทรดช้าเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกว่าตรงนั้นอะมันคิดว่าเคลียร์สแกนเฟลคอนเฟล ทุกผิดหลอกเด็กเหรอ ง่ายๆเลดก้ารับเละนะตอนเนี้ยเฟลหลายอย่างนะเสียหลายราวเพราะแม่งเนี่ยเอาจริง2อะที่เห็นนะ แล้วทำให้ต้องให้อีโคต่อเป็นโนมิโนโอ้โห ต่ำๆมี3ใช่ไหมถ้าพูดอย่างงี้ 4 ครับแพ้2วินต้องอีโคอีก2วิน เท่ๆเลยวะ ก็ถ้าไม่เสีย4วินก็จะเป็นเท่าไหร่ นึกว่าทีเหี้ยพลาดกันบ่อย ได้เป็น 12-7 แล้วพรุ่งนี้ทำงาน8 โมงสบายครับ ออกกำลังกายได้กี่วันแล้วครับบี้มาดูกล้ามหน่อย ยังไม่ได้เล่นแขนสักวันดูกล้ามเพี้ยเลย พี่เล่นขาไปยัง มีคนเนี่ย2 วันแรกเนี่ยนี่กูจะพิการอยู่แล้วเนี่ยไอ้เพี้ย จะเล่นขา2 วันติดเลยโหดจังอะ เล่นยันตูดไอ้เฮี้ยนั่งขี้ยังปวดตู เนี่ย ดเลย ขานี่แบบว่าทรมานจริงไม่อยากเล่น Two เลย more rounds. เกือบต้องมาแล้วนะมาต้อง Should be มา handed to มา them ไป unless something goes เมื่อเขาบอกว่ามันเป็นการเผาผลาญที่ดีที่สุดกับการ เพราะว่ากล้ามเนื้อใหญ่ที่สุด Have to be ถูก used. ต้องครับ Yampi does have สุ the ดยอด overdrive. Rekgar maybe could cook ถึ some ง enough ต้องมีเทรนเนอร์ไง Hunter's Fury, but for now, Don't skip leg day Navi all on the south side of the map. Yeah, Here man. it is. Yeah, it's proactive. It's ทุกส่วน aggressive. มีความสำ เฮ้ คั ย ญอะไรอ่ะ ว่าไงพี่ Fantastic time with that one. ว่าไงพี่ Still จำ TPing all the way out of there. I thought he was TPing Jump. even deeper. Jump. Damage being done. โอ้ by the Lux. มั่วแล้วแพ้แล้ว Finally lands ตื่น the เต้นไหม shots there. รู้ขึ้นอ่ะ Bullets raining down onto them, and there was that push out. งานใหญ่ through มันงานใหญ่มัน tree ตื่นเต้นไหม side. Nats being able to pick one up with his favorite gun, the Ghost. It's what น่า makes จะ Team Liquid's จำไล ego น์อัพ so ไม่ phenomenal ได้นั่นแหละ when ด้ they วย were ความ playing ก in ด the ดัน regular season. But here ไม่ได้เล่น still ตัว in นี้ the มาก่อนด้วย 3v4, ซ้ and those ำ weapons, lost in places where there's no way to pick ดู them อี up. ก มีเวลาตั้งเยอะ มันก็ซ้อมแล้วมันคงไม่นั่งเล่นแบบหำ This หรอก has got to get done with sheriffs and ghosts. ไว้มาดูย้อนขอไปพ่อโอเคครับฝันดีครับ Across the Alan row, we Mujo. spotted it. You have to hold your ground, though. You have to hold. No one's looking towards it. There's no way. Down, No question yeah. marks on the mini map, and นี่ he's คู่ไหม gone ครับ all มี the ค way รับ up. อันนี้คู่ได้เอ้าชนะเหรอ Gun for you. What a play! ใส่แว่นแล้วหล่อขึ้นเย ย อะ อด เล อเพ ย เอ้ยขอบคุณครับ Backs against the wall. อุ้ย Safe. เจ็บนะ Gets his way out Oi. of there. No longer anchoring อุ้ย towards the back, just เหี้ย rattling off the มัน shots. ต้องโคต And รสวย there's เลย definitely เหี้ยแม่ง damage done. เฉียดๆ Players กัน are เลย weak, but the spike will เสียง get โคตรดี planted เป็น still. เป็นแบทเทิล 3 versus 3. เรียบร้อย ถูกไหมไงวะ Hit in place to get to. ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Trying to close this one out cleanly. เบาเลยนี่เบาเลย เฮียแต่แบบนี้ Advantage จริง synergy though, ค and ล้าย Cena ๆคล้าย holding with the operator. ๆไอทีทำเหมือนอยู่นะ Exactly มึงน่าจะเหมาะ four ไปทางบิดบ็อกซ์มาก inside กว่า the pit. No, he doesn't have any kind of ต้น angle, I ต้น don't think. ต้นอย่างงี้ดิ Invest his own. แรง เฮ้ย ตอนนี้ไปแรง สแนเบอร์อะไร Holding เนี่ย it ได้เบอร์5 in his Ui. hands as the counter pit. เอาเลยเหรอ At the top, it's almost perfect. ถ้า This เสีย round ราว is นี้ก็ again จีเลยนะ completely overlapped. Where will the Ui, dice anh chị này fall mà không here? sai. Comes down to it, Nunia bit of một lát, RNG, phải là đừng. lighting up the Quất vắng. bodies. Ui. Even so far safe. He's ran them down and seen it with the Ui, operator. มาบังให้เพื่อนหน่อย Sitting onto it, rifle gained. Damage done still. โอ้ Everyone's weak and they all ไม่ไหว fall ว่ะ down. โอ้มันโคตรฉลาดเลยแม่งนิ่งด้วยเอาตัว มัน เอาตัว2ก่อน อ่ะบูมเป็นเน็ตนะบูมจะปิดอันติ อันนี้เรื่องจริง บูมจะปิดอันติแล้วยิงเลย ยิงโดนไหม Investment of that Viper's เอ้า pit. มันก็อีกเรื่องหนึง เดี๋ยวเป็นการตัดสินใจที่ดี I นะ mean, you saw what Safe was able to accomplish. Everybody on Navi dropped down แต่ต้องเป็นอันติ to fractional health apart from Cena. บูมก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้ No ส real วย way ส of วยเบนจา accounting มิ for น that. น้อง Team Liquid ไอ้ยี่ have นี่มัน now แขวน lost these ไอ้ยี่ chances. ไอ้ยี่นี่มันแขวนทุกตัวเลย สวยน้อง Navi only โอ้ need ยขอบ one คุณ more. ครับคริว Round's already begun. Straight back to it. CNED. No time to set up his turret actually to watch that angle. He was late towards the north side. บูมถึงได้เลิกแข่งไง Walking up so Yeah, I like fast. it, Just spots it. Damage being done. Attack with the bullet, but not enough to really. เฮ้ยวาร์ปเข้าไปวาง อ๋อ ข้อดี All the way Ảo, onto the cái side. gì này Yami mì still vấp. watching it ไม่มี with บอ the มไม่มีบอม engaging. ไม่มีบอม เข้าไปทำไมอะ From all this utility with เปิด เฮ้ยอะไรเงี้ยนะวิ่งบนคุยแล้วนะ อะไรวะตัวเปิด difficult now to get bit of a foothold here. โยนดิโยนดิ Put one player onto the side. They have to Mới make a thử, call to dồn try and ngay fight, thử. and it's over towards Sand. Still, the spike is in the เอาดิ walls. And เอาดิ Angel โชว์แม่นหน่อย is ลุ in ง no man's land. He used 2 TPs to get into this spot. He's got to be able to get them อุ้ย out. ลุงอุ้ยลุง He's ยัง the ยัง playmaker เฮ้ now. ย He's so far อย่า away ไป from อ่อน being able to make a play happen. ไอ้เหี้ยอินเกินไปละ
behind the box. เนี่ยลุงพยายามจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สถานการณ์มันเปลี่ยน ไม่ลุงรอสมองอยู่ Trying to force a fight. Stun. นี่ไงไม่ต้องทำอะไรเลย Dart มาเพื่อน ลุงยิง ซุยเปิดสมองซุยสวยซุย tension dragged ส towards มอง him. เป็นรูด้วยสัตว์ Safe. ลุงเอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรมันเล็งได้ไหนมีรูตรงนั้นอะ Backing away, เนี่ย playing เล็ง it เหี้ย to ได้ realise อ้าว เกิดเดินมาใต้นี่ time and เนี่ย well, spamming the common angles once more. Shao's going to be falling. They shouldn't be allowed to รู้ plan ละ here. สองตัวใน Save ซ้าย and Mega both have ultimates that can stop it. มึงไม่รู้อีกเหรอ Tap onceผู้สอง more, looking for the fight here. Liquid. Completely Hey,ผู้ grouped สอง up, but yeah, ยาว Team กว่านี้ Liquid had the advantages there in that round. ว่ามัน Handed them มันง่วงเหรอวะว่า เน้นเร็วไอ้เหี้ย 12 to 10. มึงก็พูดเรียกผิดเป็นกู Navi has to แต่ close ถ้ามึ out ง this พูดถูก map. ไอ้เหี้ยกูจะพูด DX ต่อ เอามันเลยพูดสอง Things get easier for Liquid the more that they can win. Yampi's picked up the operator again. You don't anticipate them really going for too อะไร much วะตอนแรกมาดี aggression when he's got that weapon online. But these ults are going to be สวัสดี constant ครับผม threats. กำลังเจ Never safe and Redguard have these ults. ๆเฮียโดนวินโดนวิน It โด makes มิ it โนไป very difficult for Navi to be able to get a plant down. เลดก้าครับ And it also counters CNED แมตช์นี้ trying ให้ to เล go ด for ก้า any เลย kind of space acquisition. เหี้ย taking เลดก้า control of ไม่ the รู้ B เรื่อง side รู้ from ราว the นะไอ้ start. สัตว์อย่าหามั่วนะเลดก้า Information, aren't they? เข้าใจไหม See it. เหี้ย Got having to jiggle with the knife out. Yampi's actually taken a Lung. lot of space in A holes, and that's going to be พี่นี่ใช้ beneficial วาร์ป for คุ้ม them. ว่ะแม่งใช้รัวๆเลยว่ะ Players right now are getting early information Hui. towards A, so they can stack 3B. เหี้ยพูดหน่อยเอาใหญ่ Defensive setup. อันพิดิก You should run. เดินผ่านไปเลย แล้วดูลุงเดินดิ Locked down. There's a Kia mang Hunter's lên Fury con đượt. trying to Ồ, push lung. this back and Nó mình actually nhìn deal men with it, and this mình time kỉnh that's yet. ถ้ายิงแม่น Way ได้ aware บอก of ว่า the ถ้ายิง towers แม่นมัน push. ทีเด็ดนะ Rolling เนี่ยลุง thunder. อะ But that's every ultimate. That are the เอา two แล้ว big ตี ultimates อัน have ตี been บีที่ used, ไหนอะ and Navi กูได้ยิน still เสีย have ง a เลส minute โก to work with. Sure, they're in a 4v5. เฮ้ยตีบีไปไหน I อะ think you got to consider that a bit of a win. คือใคร อ๋อ Entire time though, Yampi has held มัน on to มัน that A มัน hole. คิดว่าอันตีไม่พังแล้วมันก็เลยอันตีไปที With peace of mind, knowing ไอ้ that ตัวที่ it's โดน stacked อันตีมั้ง players หรอ onto มันตีเลยนะ B side. ตีบี ตีบีด I think Nats and CNED ไม่ได้มองว่ะเมื่อกี้ ตี มอง เลส แต่ โกไปแล้วอะ Here it is, crossing. มันเลยตะโกไปซีทีป่ะ Slow timing, คิดว่า and ตี then ไม่ just พัง random แต่ bullets แต่เลก้า down พัง the ไปแล้ว sheer chance. มันต้องพังดิ Whether or not they can get โอ้ inside itself. There it is. Oh. Follow the traces, and Nats will just pounce. ปัส Three in a round. อุ้ยเน็ต in เหลือจัด total. โอ้ Shao เช้ left to do so าอะไร much อ่ะ more, and he Yeah. just cannot Gì nên get cái it bị done. 12 to ไอ้เหี้ย 11 ถ้าไอ้ Team ลุงแบบ Liquid. แม่นๆหน่อยนะ Steadily getting จบนะ there. เกมเนี้ย One more to bring it to OT. ลุงเดินดีกล้าเล่น Nats has just been the hero for Team Liquid มันเป็น today. มันตัวอิสระดีนะลุง He อะ was at the beginning, first quarter here on Fracture. Yeah. He was สลับไป electric. ปะ ดูดิยิงก่อนด้วยไอ้เนี่ยถ้ายิงหัวจบแล้ว He caughtแต่ a ลุงเขาเดิ spot นดี of จริงนะ CNED early on. While he was positioned at มัน dive มัน position เดิน into เดิน tower, โคตรดี deals with Oh, CNED by อ๋อ มัน counter-spamming มี through ส the โมก smoke. มันมี and สโมกไอ้ also เหี้ย has สุย ไว เล่น เปอ ต่อ ร์ หรือ ไว เปล่า เปอร์ Who's trying to push him and squeeze him. Amazing play from เอก็มี Nats. He's กล up มๆ 20 บีก็มีม่าน and 14. ตายไม่เป็นไร That's what Gì what vậy? Emil needs. Star แล้ว player. ก็ไปเปิดให้เด็กๆยิง ไม่ใช่นะ Last time out here of regular time, and it's ซีเน็ตเครียด Navi. ว่ะ They realise it. The chances have been slipping away from them. Áo. Closest Ai kêu. map out. ตรงโอที Fashion without it going to the อย่าง OT. นี้น่า7 โมง ทรง13 One 11 more shot, one more chance. กี่โมงก็มาเหอะไอ้เหี้ย This half have still been massively in favour of พ Navi. ร้อมไอ้สัตว์ กี่โมงเข้ามาเหอะกลับไปกูไม่นอนกันเลย Both times, Navi is still 12-11 ง่วง up. ก็แค่ไปนอน ไม่ได้ นั่นเอง ไม่ได้เด็ดร้อนอะไรอยู่แล้ว ไม่กี่แรปเปอร์ป่ะ It doesn't ใช่ really matter if Liquid's able to find those ใส่แว่นปะ crucial rounds that end ไม่ใส่ไม่ใส่ the rounds that count for more than just one. Now Zipan is going to be one away from his showstopper here. There's definitely a จะกี่โมงก็มาเหอะไอ้ battle เหี้ย battle. ถ้ามีคนดูอ่ะไอ้เหี้ยคนดูอยู่กูคนเดียวกูก็ยังอยู่อ่ะไอ้ With the เหี้ย Hulk, มาดิ Hunter's Yeah. Fury and the Rolling Thunder being Đá. removed from the game. เราก็นั่งดูกัน2 คนด้วยเดี๋ยวเข้าเทคกูมาเลย They're going for double. Oh, oh, นั่งคุยกันเลย Be kidding. yes they are. Do Why they have, not? do they have มาแล้วครับ spare เนี่ย rifles? สไนแล้วเรา มันจะอยู่กับ I ศพ believe เลย so, เนี่ย yeah. Redguard was- เปิด they ทิ้งไว้ must อะ drop in and change แล้วเอาไว้นอน the ละ round. If they don't, they should, because Soulcast has the money มัน for มี it. แค่2คู่เองมันไม่ใจร้ายอะไรขนาดนั้น They must do, surely. Well, I mean, this is one way. Try and hold some of that passive map control. Bring them down. Meanwhile, on the other side of things, Angel only with a sheriff in hand. อ้าวยังเหรอ ไม่เรามี มึงไม่ ทนาย เข็ด มี เหร ท อ นายเรามีทนาย ไม่มีพลาดไม่มีพลาด Entirely. Yampi. He's got to be worried Oh, about there's tunnel. danger. Oh, there's more than danger. There's players Ui, right nó in khả. his face. Prowler shot landing through. Damaged under Zipan. พี่อย่าพีกพี่รอสแกนก่อนเดี๋ยวโดนช่องแชทด่านะอ้าวพีกเลยไม่รอสแกนนะ Zipan will now เฮ้ย die ไปแซะทำไมอ่ะ shots to the Áo. body ไอ้เหี้ย as he pops Ây da. his stopper. ไปสอนเขาเล่น Damage that was just done through Ờ, the Prowler. นั่งอยู่นี่ไปสอนเขาเล่น Making a massive difference.
ยังแพ้ทีมแขนล้าอยู่เลย Picking up the orb has dragged 4 players from the defense over towards B. Recon dart being used. That needs to be broken. If it isn't, Team Liquid know that this hits on A. They can stack it through. It's Nats who's holding it again. Anchoring stalled. Defender close to the corner. Doesn't stand a เย้ย chance. แนทตาย When he's up against the rocket. Here with door Ooh, open triple wide. That is a peak. beautiful face. The fundamentals on display from Navi. They found that advantage. แม่งพีจี Into the สาม side ตัว though. ไอ้สัส Needs to get online here. Op revealed. Yampi holding it from drop ช็อก here. ดาดหน่อยไหมเพื่อน Didn't โอ้ pass พี down. จี Against is not cleared yet. เฮ้ยแล้วจำปีเล่นอะไรอ่ะ This เฮ้ย is dire straits, and this is the map. Navi โอ้ย standing their อุ้ย ground. And heroics of Redcar not enough in the end. จำปีเล่นสไนครับ แต่วิ่งเอาปืนพกไปยัด Map เพราะว่า number 1 wrapped up. มันดีเทคยากอะสไน Navi performs Uh, all right. Let's yeah, get things can't started then. เฮียแม่งกบใน I กัน want ลา to turn your attention as well to the fact that Safe has a sheriff. อุ้ย No boom, เกี่ยวหัวไปครับซุย no นี่ satchels, ยังไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ just damage instantly onto อุ้ย Sagetsu. แม่งซื้อนี่เลยเหรอ And the utilities คา optional. ลิป Here we go. Snakebite to try and stop this one. Man. I mean, already that exchange นิด of หน่อย damage. นะเพื่อน I didn't even realize มึงก็รอก็ Zipan's ได้ got a sheriff on the other side as well. ที่เป็นไหนอะ Both of the Rays players Both just of the bringing the Rays sheriff players. on the pistol. ฮัลโหลแฟต It's yeah. Room for a silly game. อ่านล I บแฟนหรือ think. เช็ค Room for a silly Look, game. look, Get look, ready. look, That's look, what I was hoping for from Group D. Yeah. ลบแฟนนะ Just silliness. ได้อยู่ ป้อง Go. It's very slow, but Home. well, they get themselves Oi. onto those angles and. Opportunity granted to save. He's quick to capitalize. There's a nade into elbow, flash into the back and clears. Well, that space gives them peace of mind, but theyแล้วดู second แนท guess ตำแหน่ง themselves โคตรดี through the TP. Oh, All ไป that ไหน space being gathered. Nats catches the lurk and the rotations because guess what? โอ้โห It แล้ว was ดูดิ Yampi gaining all that เดิน space โคตร from ดี showers while all that was happening. แล้วไม่พลาด He's ด้วย gonna be pushed up. Newbind makes it Oh, easier to clear this Nami, position. Oh, he needs some help though. Goes 1 for 1. No Oh! needed sight there, Save. Angel. Save. Still alive and kicking, ต้อง isn't ไป he? จับจับปี้อ่ะ But only with a ตื่นเต้น classic. ละ It's a 2v4. ร้อย Gains หนึ่ง the แล้ว upgrade. คุ้มแล้ว One smoke left. คุ้มเลย Remove one of the เก็บอีก angles. หนึ่งเข้าทุน อุ้ยเหี้ยถ้าตายนั้นเปลี่ยนนะเมื่อกี้เปลี่ยนเลยนะ Tracers landing Oh, a few Chala. shots here. We'll เหี้ย need มีไฟด้วย a miracle chance Oh. here. Doubled up into lamps and Alright. yet from behind the timing Look at unfortunate him. for him. But ไม่ยิงลูกควัน เก่ง really just laid out here. Peek. Team Peek. Liquid to Peek. take this pistol round. Oi. So much to do. Not โอ้ย enough อุ้ย time. ยี่นึกว่าโดนนี่ Almost with the shots. ยี่สุยแม่งใจเย็น Decent จังวะ effort. ที่ถ้าโดนในบ้าแล้ว And Team Team Liquid Liquid pick up level. the third out of 3 pistol rounds in this series. เลือดก็เหลือน้อย They've got to be kicking themselves for the way the fracture went. แม่ง Being ใจ in เย็ a นจริง position to win the ช็อตเนี้ย game. มันไม่รอด But they've started out on the right foot น้องแม่นไง to right their wrongs แต่ here. สุยแม่งเก่งจริงความแม่น I'm นี่ so intrigued as to how this Navi Boom, composition boom, is going to boom, function boom. on the defense เอา side. ที There'll be fumes coming out of your head by the end of the map. Yeah. Well, already we saw CNET going for the ขออ push นุ through ญาต the teleporter, ถาม right? ครับ And that's took him down พอดี execution ผมเติม style, มา just โล pushed แบบ up จ่ายเงินผ่านทาง real deep on แต่เงิน sand. ไม่เข้า So that's ถ้าเป็น something ตะ that กี้ CNET's ไอ going to ที have to be ซื้อ wary ซื้อ of ส in ไน the แล้ว future. ตั้งแต่บินแรกอ่ะ แต่เงิน ไม่ ไม่ ได้ เข้า พี่ไม่ได้ เอาซื้อไม่ได้เหรอ Wouldn't be surprised to see Angel just ถ้าเงิน taking ใน fights เกมไม่ constantly เข้า over towards Showers too, knowing him. ก็ต้องรอเลย He loves it. หรือไม่ก็ลองส่ง He ที่ซัพพอร์ต absolutely loves it. ดูครับ ปกติพี่เติมมันก็ Your ไม่ค่อยมีปัญ firepower หา on either side though. Flash Ui. actually landed top into เหี้ the ยสาย corner ป้าน and เอ้า as the ร้อยยี่ rebound ห้าปะเนี่ย มันร้อย was ยี่ห้า stripped ปะเนี่ย down, it opened up ชั the วร์ sideline. นั่นไง Just as the pistol พ round อมันซื้อปืน opened, ใหญ่ this round the other way. Yeah, Both yeah, Rays is don't taking hold those duels, sheriff in hand, Zipan wins this time. เฮียจัมปีแชมเบอร์ Now they have 4 วัด players over ฟัก towards B. They're going to try and What the re-explore fuck? B That long peak, and make sure that Team Main Liquid kau are label not boleh. grouped up over towards เพื่อ there. อะไร นี่ไงจะได้เผื่อ Would เผื่อ love to try and เก็บ ได้ เงิน ได้ นะ ซื้อได้ reactivate หลาย into A off the back of that, but ให้มันเผื่อมันจะได้เผื่อแพ้แล้วจะ not ได้ grouped ตึง up, no spike in hand. อ๋อ Yampi just continues to take Showers control Ui, slowly as naman Angel dai doon eh. hoovers up Muum niya. the ultimate orbs right now. เฮ้ย โดนเลยเฮีย คนเฮียดูหลายทางเอ้ย Right. Doesn't know which way to look. มึงดูเฮียสามสี่ทาง It was like a sheriff only game. เฮียแม่ ผมแม่งไม่จ้วนกล้า คือมันทำอะไรทุกอย่างขนาดนั้นเลย Back up from the rest of his team. แพ้ซะ Shots sailing แม่ง through โลภจัดเลยว่ะแม่งดูทุกมุม to the back of the A Muumไม่ดี side. That'll be ทดปีทดกอง open area for them to be able to plant. So มันยืนอยู่งั้นดูห้องน้ำเดียวเองก็ได้ ไม่ นะ ไม่ดันไปห้องน้ำไปเลยว่ะเฮียนั่นน่ะ should be a Man, very they do that a lot, flourishing really. bonus round in the next for Team Liquid. แล้วก็บอกเพื่อนระวังซีที Yeah, one well they'll have tons of things online. could be in your hall man I mean, especially if Yampi goes and hunts right now, there's a possibility that he might even be able to get a tour de force active. Yeah, he should be the one hunting. ไม่แต่ดันไปห้องน้ำตายเนี่ยโบรีเทคเอ บอบอ To align. เปลี่ยนมันจะเปลี่ยน Two shower, Still two quite a shower. bit of Bo. respect. Now, Sagetsu Eh, was popping many. heads in the previous with only the sheriff What that he are they managed to gonna do, scavenge. That's Nè, Team nọ. Liquid Cóยืน playing có with aยืน lot of cái that đó là discipline team. that มุ they ม said มัน they were ไอ้เหี้ย trying to bring I'll into team. champions here. Yeah.
ยืนได้แต่ก็ต้องดูแค่ห้องน้ำ ไม่ก็ดูแค่ Locked หลั him ง in ไปเลย place, ปิดมุม vulnerable up. ดูแบ็กไซด์อย่างเดียวแล้ว I'm thinking with this one, Yampy hits it. เกี่ยวอยู่ So that's ยี่เลือ great. ดเหลือหนึ่งยังเดินมา A really big เรื่องนี้ไป ultimate to start building up towards. แล้วรวย Yampy's จัด put a serious เหี้ย focus on จำปี taking ดู showers ดิดู control. เงินมันดิ It might not be at the very start Ui. of the round, but that's certainly แล้วซื้อ the แค่ area นั้น of the ด้วย map that he's going to be contesting. มาซื้อทนายอีวินได้ มึง I think ห่ว he ง should อะไรอ่ะมึงก็ anticipate fights happening around ติด that ไม้ area. นวมมาหน่อยก็ได้ Players that are Can I going be to that? love to try and contest early. We've seen Zipan ส fighting ไน over บุกเลย towards เหรอ B. วะเอา สไน เรื่อง บุก Same with Neon. Neon. He's Can got I toเอา want to Neon take early engagements. Neon. And Angel, you couldn't keep him out of a first duel. He throws himself in willingly. เงิน5,400เหี้ย Now Yampy's not They've got to have buying a a weapon here, which is They've got to really wait. bizarre. And neither's Redgar. เหี้ยรวยกระจุกจน Saving กระจาย fully, really. สั I ต mean, that's so much money in the bank. I'm not too sure ว่า what ประ the เทศ game ไม่ plan เจ is. ริญ Maybe tactical an operator. I think Sugetsu. cards. I think Sugetsu just headbutted that Viper ร roll วยกระจุก to try and deny Nats' setup. เหี้ยตรงคำศัพท์ พักไหนเนี่ย Counterplays on counterplays here, and yeah, it looks Back on like it. now. It's a bit too deep down into the choke. Deep flash, smoke, instantly placed down. That orb does allow Sugetsu to just hold this ที่สกิน position. โคตรสวยเลยว่ะแต่แพงมันไม่มีตังค์ And กิน yeah, อะไร towards the Skin back there. แชมเปี้ยน เสียงก็ดี Rifling off the ไม่ share มี of ตัง shots, ค์ not ล่า favored สุด for it. ซื้อตังค์ Zipan so ตัง far ค์ looking like he's crispy. Apart Hey, from the Ba- first death Ba- of Ba- Zone in round ส่ง one. ให้พี่ส่งให้พี่ดูเหมือนกันแหละมัน He's แบบ been good มัน for ฮา it. มันแพง Aims เกิน on point. เอ๊ะ Form not an เอ๊ issue. แพงเกินแต่เสือกซื้อกูก็งงเหมือนกัน จะเอาอยู่แล้วไอ้ Tap เหี้ย lost บอก in ฮา this one. I mean, 40 แต่ seconds เสื้อตัวละ remaining. They 10,000 don't really have Yeah. any semblance of Yeah. map Ba- control. Only now Fun. starting to clear towards it. And guess what? Angel's ผม here. วางเป้าดี Side off angle. Oh. Lovely movement from Soulcast though. He responds. ถ้าวางเป้าที่เดิม It's the ต่อได้ trade. นะไม่น่าขยับ Char needs รอง help. เท้าคู่ละ7-8,000เลยเนี่ย Zepan's going to be booking his way over as quickly as เป็ he นส can. เนคเกอร์มัน He ต้อง does มี towards the back, but he's given plenty of timing. There was a large window there. Only the Trailblazer. No one pushing up off of this. ไม่เจอนะน่ะ And he's timing it. Whipped his way around into the center of the ใช้ tube. เกียร์เพื่อน Nats ใช้เกียร์โบ running forwards there. Up and Oh, over.นี่ใครนั่นบอก Zipan not aware of it. Hey, Dropping down now. That's the Kai. plan. It wasn't covered. Hey, And can I walk in? well, I'll put a stop to it, won't it? เหี้ยโคตรตึงนี่จ้ะ ถ้ามากิน Great ถ้า play มา by กินกระโดด Navi. ยิงยูฮอย Excellent ตัว work โอ้ there เว by อร์ Shao. เวอร์ Just moving his way ยังไม่ around เล่น the ด้วยแล้ว box. ไอ้สัตว์ เอ้ยยู Dodging ฮอ the เกียร์เลยกู Trailblazer กล้า from the other side. เช้านี่ยังไงทีเด็ดสุดหรอปะ ไม่ Take a look at this Zipan opening from เท่านั้น Zipan too. พลาดอีกแล้ว Oh, just Zipan catchesกับพี่ซุย Yampy as he was trying to Angel. escape. แล้วยังเจอวะ And all of those ไม่ opening ใช่ว่า kills ดี go in the way of ติดทุกคน Navi. โอเคจบ Secures them a nice advantage. ขอบคุณ So ครับตอง แม่ two players ใคร didn't ก็ได้ buy ที่ไม่ใช่ that round ที่ from ไม่ใช่เช้าที่ผม Team พูด on ไป their bonus where they could have in theory because they had like 5,400 credits, something like that. So you know that they're saving up for an operator. มาแล้วสไนป์ Yampy picks it up. He's one away from having Tour de Force online anyway. But he Mal. wants to try and fight this down short. Ang yam The shot real there. battle for map control though, we're Hey, watching here Olivia. in Showers. มันชื่ออะไรนะไอ้ ท่านหลอด มันอยู่ทีมอะไรวะกูเห็นมันบอกมันแข่ง Scurrying all the way Foxy. forwards using the util. อะไร Make sure they can set themselves up onto that line. เหมือนนั่งเล่นเห็นนั่งเล่นเอาเบี้ยอยู่ From เลย NAVI here actually. Yeah, they are really Olivia, cruised yeah. and now just again guessing. Yeah, three players just on top of each other in backside A. No Yeah, mapคนใช้ control at skin all.ที่ and นี่ They're กัน just เต็ม trying to play full A retake. What sound Kia keeps taking going four off when he knows they ว่ามันฉลาด can เว้ย stars over towards B. มันใช้เว้ยแล้วมันแบบคนเห็นแล้วมันก็ They จะ know ซื้อ there's nobody down Come B on. long. Man, I mean, cái this này is เรา a มารับตังค์ gamble เปอร์ and เซ็น a ต์ half จริง to จริง think that it Yeah. would be ยิ่ง a มันยิ่ง full คมนะมัน 5 แบบ points ผมก็ B ยิ่ง hit ซื้อ from Hookah. Another Yeah, flashใช้ที่ commit เรา as คม well เหมื on อน the other พี่ side แนท of the map. อะไร That อย่าง should งี้ give them ไอ้แนทใช้ again เป็น no ทอมจบ indicator, เลย no sound Tôi cues dạng, that they tôi choose to commit elsewhere. So get to finally อุ้ยดู the ดิ shoulder of มีคน safe. ซื้อกันให้กว้างนะอย่างเงี้ย This is so Nah, much nah, responsibility and pressure Phải đi to nè. Getsu's shoulders. ดูดิ He's out of there. เซฟนี่ เซฟเซฟ Gives เซ it ฟ up. Doesn't play towards the Này, back of bác the ซื้อ side. แล้วฉลาด It's a Salah. bizarre round, but they Salah, are you both don't duelists say. fighting Pet through market. It's a weird way of playing the Yeah, the defensive mid side of back, bind you know. because you're going to be running into these trademarks more often than not. มีเริ่มต้นอ่ะ ส Yampy's กิน got มัน one ดูหรู position เลย to พี่มันแบบ market. ว่า There it แต่ is. พ่อ How ชื่อ do ห you มู get past that? Good chance. เดี๋ยว Have to break it, but they're waiting to see if somebody will just walk into that sight line. It gets triggered. Nats now aware. Repositions all towards the FW. back here. Orbital strike clearing out lamp. Stun is Thank you, clean, yeah, but here it is. pal. Util นี่ไงทำไม flying มาทำไม backwards and โอ้ โอ้ยแล้วดูยิง Yampy โคตรเปลืองเลยสไนป์มาทำไม It's all up to Nats. He's playing his lineups. His whole Yampy. team has just fell ภา down. พแล้ววะ โอ้ย Good chance of holding it. Pushed off the defuse though, but half gained. พี่แนทครับแน่นอน So it may be a chance, a Maybe possibility. 56 health left. No, the faces Mark, there good with deal, confidence. And the rifles. it's ไม่ all ดี done. ว่ะสไนป์ Evened up now to ยิ่งเจอ 2-2. ไวเปอร์อะไรพวกเนี้ย I โคตร certainly น่ารำ have คาญ doubts เลย about the way that มุม
แล้วมึงดูบ้าน side there, but the retake was บ้านเต็ม sublime. เลยเฮียเดี๋ยวควัน Angel found นั่ a งเดี๋ยว spot ควัน to be able to use ไอ้ his เฮียนั่น brimald, อีกไอ้ and ตัว they ฟ้า supported the double duelist coming through short Neon, exactly as the rest of the team Neon were ยังไม่ได้เล่นนาน retaking จัด back through, ตัว spawn and ฟ้า heaven.
The coordination on this was แต่ exemplary. มันยิงยากจริงมันยิง Red ยาก Guard take it down in a spot where nobody was able to really support him. And Yampi's operator is just way out of position, stuck in on site there. Doesn't have the maneuverability that he would if he had a rifle in hand. ว้าว Yampi's going to have a tour ยื de นไม่ได้มอง force โอ้ on โห him วันที่ this สุด time. หล่อ แอดร้านที่เราไปกินมันส่งอยู่ไหนวะ It feels like a premium is being put on the attacking side for Team Liquid. อุ้ยยิง โด ทั น น ฟ้า นะ นี่ดูเลย They มอน want this area of the ขอบคุ map. ณครับคานาบิสบอยสวัสดีครับ Now CNED with the opping Neon on bind, I think is just going to be running between his current position and Heaven, depending on what he hears around the ยัง map. เล่นไม่เลิกนะมึง Isn't it? Trailblazer. ไม่ตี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  Be long as well. Cleared it out. It did spot safe. ไอ้เฮ้ยนี่ It's มัน holding เปลี่ยน there. สกินมา And เฮ้ย to ว่า showstopper up. ไม่ใช่ใช้แม่งไม่หยุด เหี้ยที่รับเดินตั้งแต่ 2020 โคตรเก่า Actually a bursty play. With Oh, Red Guard pow. being เฮ้ย an เกะกะ extremely late lurk kind of อุ้ย option. อุ้ย มันฝืนใช้ได้ไงวะเก่งวะ He still doesn't ไม่ตาม have เทรนด์เลย any นะ stars Ui. available for this.โดนนะน่ะโดนนะน่ะ Through the box and this is it. The off angle to get โอ้ through. เขาเห็นปืน Of course he doesn't. No shying away เอา from that เอา fight. เอาเดินผ่านเอาจะตายเอา Backing away, โอ้ almost the kill. เหี้ย Zipan สายป่าน all the way through the back as well. Reinforcements have arrived. มั่วแพ้ว่ะลิควิดอ่ะมั่ว นี่ดีเหรอวะ Here for Team Liquid. It's a มั่ว mess เลย on แชม the เบอร์ attack อะ side. It's a ไม่ mess จัม of เบอร์ around. เหี้ยจัมเปีย Really มั่ว is. เลย But they're going to try and ตาย ดูลุงเดิน เพลงอะไรอ่ะ Yeah, I mean, Yampy with the tour de เดี๋ยว force เขาวับเดี๋ยว to come back เดี๋ยว to ค the นเข้าวับ teleport towards him and falls straight into Angel's hands. ยุคไหน เข้าวับ ทีเชี่ยไม่ใช่แรงนะไอ้สัตว์ is an Yeah. elbow. What am ต่าง I ก็ตัดเอง It's อะไรวะ just all over the place. It's like And mad, it feels a little. I mean, it's watching? A bind at its finest. it's not defined, is it? It's not focused on the attack side. It certainly แพ้ isn't. ว่ะ I mean, เล่นไม่ดี Yampy's looking for an opening pick. And ยังไม่ค่อยเห็น he's ประโย not ชน์ของ rewarded with one of Chamber those. สักเท่าไหร่ Team Liquid didn't have a plan B to fall back towards. อย่างที่บอกมัน Tried เล่ to น go ยาก into an exec, เจอนู่นเจอ but นี่ were waiting for so long for ว่า Red มึง Guard ไป to ใช้ get his Headhunter stars ยัง back ง่ายกว่าอีก online. เฮ้ย They recalled them, Headhunter boom and they were waiting. There was only 30 seconds อาจ left. จะไม่ค่อย By เล่น that point, ใช่ they'd ใช่ already lost Nats, who was going ไม่ for ไม่ a เคย lurk จับเลย play. ดีกว่าถ้าแชมเบอร์ It's แต่แม่ง they're เมตามัน confused as หลุ to ดไป what แล้ว the plan นะ ไม่เคย B เล่นจริงเหรอแชมเบอร์ if the plan A of Yampy go kill doesn't แบบ work. ไม่เหมือนว่าไม่ความรู้สึกว่าอยากเล่นหน่อยอะ Making things a bit too กลัวมัน easy ดู here น่า for เล่น NAVI. Liquid are going to take a สกิล timeout. แต่สกิลยังไม่ Presumably ดีทั้ this ง is นั้น for Emil to address the philosophy issues and how they're approaching the attack. Oh yeah. I mean, even when ไอ้ committing ไอ้เอ there, เลี่ยนที่ surely, you know, มันแบนอะไร you นะ want to ชื่อ be แบนอะไรนะ grouping up, not having Red Alien Guard over Hawk towards B Alien and Bear. sending the showstopper in. เอ้ยนี่ขาวๆแบรนด์อะไรนะ I'm just working out as เอ้า well. ผมเห็นมันขึ้น Should มัน have ขึ้น money เร็ว by Team And Liquid. chill, That is yeah. taking this time out. They have a big ult. ดูดิ The หน้า back เหมือน pocket, กัน which เด็ก is safe. Picked up the showstopper in one of those ปาแฝด prior เลยพี่น้องสรุป rounds. Good tools to use. You could cook something up, maybe a bit of a pace increase, but it really does feel like the composition ไม่ as ไม่ well. พี่น้อง They แบบ are playing. พี่ It น้องแบบ doesn't ว่า really suit ห่างกันหลายปี big burst ในแรกเหมือนกัน It's not like they're running เอาแฟน perhaps like a brimstone or something where you can just immediately prop down the วันนี้มี smokes. 2 คู่ And you're running a chamber as คู่ well. ห I นึ่ง mean, น่าจะส they're นุก I think quite กว่า there are still, I think there are They still hear options about though to go Valorant for or anything. burst plays. Sure, it's not a double duelist Wow. composition, Yeah. but you know, if you're able to combo your utility Yeah. with like a snake bite over towards B long, a dog to be able to get up there, take some hookah control with the boom bot, and then you get into a B exec within the first 30 seconds. พี่ก็ไม่ เอา รู้ ละ อีก เอา Put a ละ lot เจ of ดี pressure on เจ CNED, ก่อน who you know เออ is opping on Neo. เดทเทสอย่างเงี้ย Fast They hits say here, back, they go forcing CNED ไม่ to DIX ชนะอยู่แล้ว have to retake with that tool. กลามทะเลาะ I กัน think it's a potential win condition for Liquid. วงในครับวงใน ทะเลาะเรื่องอะไรกั But น they are all grouped up on A right now. ไอ้อาร์ตปาร์ตไง part of the plan. จะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ Trailblazer now. เห็นเขาบอกแอดปาร์ตไม่ยอมซ้อมเลยตลองล So ง the แทนเนี่ย setups, and here's the showstopper. Yeah, Yeah. burst Yeah. forwards all the way into the site. เสร็จจาก เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวอีกไอ้เหี้ย การเล่นจัด ไอ้ปาน It's traded and brought มึง down. รุ่นไหนวะไอ้แม่พีคใส่แอนติเลส In play, Hey. Trailblazer. It's Good job, fast Intel. from Navi. They want to try มัน and พี flood ดิ into ไง this ถ้า one and ตายก็ prevent แค่อลักกี้ from even going down in the first place, but they โอ้ failed. หวัง That's เจ้า still cleaning นะ up. จำปี Angel. ไปอีกอะปืนอะไร Where's he pulling from? เมื่อกี้ I จำปี do not ปืนอะไร know, but Yampi's Hunter, telling them Hunter, now. Hunter. They've cleared out showers. All of Panther. these three players really grouped up. Any kind of spray that's aimed at one of them could easily เล่นไม่ catch ได้ two or three. สมัย It comes เอาไป down เก็บ to it, เพื่อ doesn't ที่ it? เน็ต Will the rifles connect? Retaking into Ni it ku with cheer the มึงอยู่นะ operator, never ideal as well. Sinet's using himself as Oi, oi, bait. oi, อะไรอะ Looking เลกา forward. เอ้ย Angel! He's already ไปวิ่ง cleaned ฉี him กวิ่ง up. ฉีกเป้าให้ 3 in a row. โอ้ Four. ชนะเฉย You เฮ้ยเก็บ cannot สี่ make this up, man. You เสี just ยดายว่ะ cannot make เด็ก it กล้า up. จะมีดูอยู่แล้ว เอ้ยวันนี้ไอ้ลุงนี่มาไม่ได้ Angel is Luma. feasting out here Ui, on Luma. ไม่ Liquid. มาไม่มา But, ลุงนั้น I ยังไม่มา mean, the absolute Yeah, trouble man, that man. Angel Lung has Finesse, on his team to say, Man. Sined,
traded.
I know you're a star player, Like, lad, but listen, like get in that. there. ไม่หมายถึงว่าวันนี้ Get ไม่ in มา there. Start making some distractions. Start hopping around for me. คนที่ก็เดียเอ็ก Perfect play to make, it really is. I mean, the wide swing on Yampi, who's opping as well. You know, Yampi's not in the best Yeah, position to Angel deal with a home playerจังวะ that swings that close, but เฮ้ย Angel's just on fire ดู currently. ดิ And it was briefly discussed, you know, you just Yeah. never know what kind of form Angel. players like Angel, ถ้ายิง like อย่างนี้ก็ Red ช Guard นะ on the แหละ opposing side are ไอ้ going to สั come ตว์ into these events. No, you simply don't. They are such high risk, high reward คุณ players. สวัสดิ์ ชิว When เว้ they're ย hitting, when they're having a ชิว game, เว้ย they just can be the X factor that ชิ wins ว their กุย team a เว้ย series. I mean, again, think back to what Angel was saying about winning champions. He said it's just about being good here, right now, at this day, at this week. อยากเห็นตอนมันบุกว่ะ It's all about form, baby. จริง That's it. หน้าถล่มทลาย อุ้ยเจ็บ All เจ็บ that เอาไป matters, an attempt there to punish the jump spot. Good flash. ขอดูตอนมันบุกเยอะๆหน่อยดิ ทำไมมันนักเลงอย่าง You're วะ blinded though. I believe that was a team ผิด flash. เอาอะไรนะห้าวินไหม เหี้ยโคตรเก่าอะเฮ้ย Still มาดิ just peppering from aside. The shot misses. Seen it. เอ้ยหัวไหล่ Good, Oi. good movement, though. Yeah. To be able to get away from that, that was dangerous for a moment there. จะยิงโคตร Yampi's ไว on อุ้ย the อย่าบอกนะ front. มันขึ้นไอ้เหี้ย Many นี่ more ไอ้ที่นี่ chances, มัน though. บ้าใหญ่แล้ววะไอ้เจ้ามัน Well, บ้า he's ใหญ่ got แล้ว one วะ left. ก็เดินต่อด้วย อ๋อมันใช้ควันหมดแล้วไงหมดละหมดหน้าที่แล้ว Angel's taken upพี่ the ว่าดัน space. ปะว่าดัน ไป He's cleared out ถ้ามันรู้ Hookah. แล้วว่าเอ้ย Given เอ the call เอ to มันตี stay. มันตีเบรกมันตีเบรกเป็นกลัวตีเบรก Push could be coming through. That's มัน why ตี the เบรก snake bite เพื่อ was ที่ตัวเองจะได้ laid ดัน down ได้ across ได้ the ได้ divide. ได้ลึกขึ้น At his back, Trailblazer. Onto the one side, Satchel through and across into the orb, but you have to give up that space. Now there's a nade. An attempted to deny his plan here. Time is running short. I'm sure they're just running right into them. Zipper, showstoppers there. 20 seconds left. Cosmic Divide obfuscating, hiding. All cues. อะไรเหลืองๆอะ อุ้ยแดด from อุ้ยไฟ behind. An instant response with the overdrive. He can't quite hit it. It's all CNET. The 1-2 Yeah, punch from ล่นดี those จัดเลย star ว่ะ players. นี่โคตรหน่วงอ่ะ They โคตรหน่วง absolutely เล่นโค collapse ตร on ดี them. เลยว่ะ In the Ooh, meantime, that- Angel's firing a Man, molly we onto the died, default punch yeah. spot. Tap me die. Trying to make Tap sure that the doom, tap timeไอ้ works ควันชั้นหม against ด them แล้ว with ไง 10 seconds left. ไอ้ทีมไม่รู้เรื่องเลย It's scrappy. Team Liquid had a chance there, though. They set Nats up in a position to make magic happen. Again, with Ghost in hand, picking it up, upgrading to a แด Vandal. กแดกแล้วอะโอ้โห I think this is ต้อง เย็น สั่น แน่ ไอ one of โฟ the น แบ best กไอ้สัตว์ options to win here on Bind is to try and put Nats in a position to win. ถ้ามันได้ And ที่ whether เด็กมัน that's บ้านะ creating distractions for him to lurk down short or using a lot of utility to push him into lamps. In the meantime, though, CNED taking his op for a walk around Round's already straight begun. to Yampi. He's run straight into him. ไอ้เหี้ยโคตร The offside line. จริง Put him down into a ๆต้องคมมา 4v5. ต้องนานแล้วไอ้เจลอ่ะ เออเหี้ยเก่งว่ะไอ้เหี้ยทาริกตอนนี้มันยังแข่งเลยอยู่เลย Proactive is the call here. Flash play out for เก่งกว่า smoke. เฮลไลเซอร์ ไปในเคาน์เตอร์นะ Close. เออทุกงานอะไอ้เหี้ยมันเก่งกว่าหมดอะ ทาริกได้แชมป์นะ ไอ้นี่ก็มีเนี่ยดูดิ Oh, Rickard doesn't win it. Hey, I hold mean, on. again, Hey, Angel Lung, is Hey. just on fire today. ไอ้เหี้ยหัว You ไหล่ can't stop him. มึงมูฟเมนต์ดิให้เขายิงก่อนแล้วค่อยโยกแล้วก็ยิง ปั๊บไอ้เหี้ย And things quiet back down. A pit Good used. As things get to the minute mark here, Ini Skinsy senang ni, making sure showers is not an option. Angel,ไปต่อ you can't be swinging that one. Someone's Hey, Lung, repeating hey. it. They could have just been Lung, contacted up onto it. In fact, they are, man. ไอ้ลุง Of แกใช้ course ควัน he's แบ gonna บ be ว่า falling ไป มัน ลง ใช้ there. หมดแล้วมันก็ไปเลยไง Jekyll and Hyde. Ini saya So dapat ที่มันใช้อยู่ตรงเนี้ย หมดตลอดเลยแบบว่า มันใช้อยู่ตรงนี้สามลูกเลยเว้ย Scrambling to get too เพราะ forced to ว่า abandon บอม the เอ pit. มันมีไอ้ตัว Pepper เออ Try and push Mana ada them band back memang. here Wah. from the back of the side. Wah, See, wah, Ghost saya- saya boleh. broken. Trailblazer on top of it as Saya well. dapat Flash yang round to the dekat. side. Saya He's going to get stunned up ตั้ง there. แต่ No ต้น chance in ตั้งแต่ hell. ดีเกมเลย Ton of Belum util tahu. coming his way. His team helping him out though. There was a nade Combon. in response. That's from มีเพื่อนเล็ง Zipper. ข้างบนให้อยู่ Side ที่ that เล่น they โค have ตรดี gained that สั ground ต all ว์ the ว่า way แล้ว as ทำไมไม่ดู He is เล on ย an island essentially. Plant. ที่ It's แม่งเล่นดี that. จัดเอ้าเพื่อนดูให้หน่อยเด้ Response once more. Safe over the top here Oh, with a but boom fire. bot. He wins that. Oi, The hit. fight still. There's no Ui, low time fat. on the clock to Oh. get to. Dodging the flash. Round to the Ui. side. It's onto Yampi. Bisa, He's got a bisa. hold and he misses it. The เซ spike. ซุยยิง It does go Oh. down. Extension into it, but it's a 1v1. Oi. Sigeti versus Yampi. รู้ With the up, held down. How does he win it? Jiggling it. Oh, Finds the shot anyway. ไม่ It's กูรู้แล้วว่าไอ้ Yampi นั่น who มัน finally ยิง lands แต่ the ว่ามันหลบแฟ important ดเว้ย one. ไม่เห็นอะ These มันหลบ rounds แฟ are ดทัน absolutely bonkers. I mean, we've lost all semblance of sanity here on Bind. All semblance of it. Just enormous hero plays Bind coming out to be able to put teams in ไอ้เหี้ย position ด่าน to สว่าง win. เนี่ย I love the idea from Shao there, tucking towards the back of the site. But this is what gave Yampi the advantage early on. CNED went for a play like that. And Ui. Sageti did what he could. เหี้ยโคนมั่วเลย Sometimes the game is just ridiculous, but he couldn't land the final ใคร kill. อะเมื่อกี้ Yampi there ซุยเหรอ ซุย to ซุย open and to closeมั่ว for นะ Team เว้ย Liquid to get their มัน first มั่วแม่ง meaningful round on Bind. ดูเขาฟิกดิ So far, the series Oh, haven't boy. been favoured with the gun rounds. Not at all. Where they've been failing.
This is the turning point ค though. มนะนะ Anything to clear this. Seketsu playing it relatively safe. คมก็ได้เนี่ยเดี๋ยวโมทำไม่ได้อย่างเขาหาว่าเขา As มั่ soon ว as he hears the Trailblazer, yeah. Instantly ต้อง there. เอวะ พี่ผ่านละพี่ซุย Doesn't opt to use a snake bite. There's a pull, there's a ฟันเต็มเลย nade. He ไม่ได้หร can't อก get out of there. Just โอ about. เคตาย โอ้โหแล้วไม่เสียกูกล้าด้วย ไม่ตาย Too slow from safe. A Yeah, very yeah, nice yeah, idea yeah. otherwise from Team Liquid. These are the Yeah, kind of yeah. little Yeah, combo yeah, plays that yeah. they've been missing throughout the rest of the เฮีย map that can really set them up for เซตอัพนี้ดาวมันต้องวางไว้ก่อน give them other options and ideas. Just getting used now Oh, in the it's mid-round hard. portion. It's hard, Here. but yeah, Navi, yeah. lots of information. Hey, Points in the Boom. right direction. How about Where are that, these yeah? players sitting still with 45 seconds left. เล่นเก่งกว่าเยอะ Broken. เหลือความเป็นทีมอะไรเงี้ย Stacking 3 players on B. I mean, it's slow to crawl. The spike Deep is deep not one, over maybe, here. The yeah. spike is going towards short. ใช่ไหมยังลีฟ It again seems a little uncoordinated from Team Liquid. I don't know what the ที end นี้ goal ไม่เลิก is เล่น here. ใช่แพ้ Do ไป they ทีม have to go ทีม through ที the มทีม ไม่ teleporter? เลิกเล่นก็แพ้ไป แพ้อะไรดูมันเล่นดิ No, มัน no, ยิง yeah, ดิ they do. They don't actually have showers control. Oh, you know, ดูมันเดินดิ They're going to have to clear Oh, that one the- themselves. Now they're starting to move forwards Maybe, onto yeah. the Yeah, site, do. but it's only again 17 seconds. Oi! Plenty of opportunities to try and deny. Still, it's safe. Oi, no, Showstopper no, no. there. เฮ้ยยุด Looking and juking Oh, away we from have it a- here. Giving all that Hey, space we up. have a- 4v5 with the pit layer down. This one should be a slam dunk for Hey, Team man, Liquid, the which should people be. doing it, Doesn't really play a part in this series so far. มันมีควัน So ปิด Getsu's Bye, still Kwan. looking for a Here and work there. play all the way แต่ through มัน B. มันก็ยังเดินโหดอยู่ดีอะ He's มุมเท่าไหร่ very มุม far away from being able to help in หรื this อว่าเกม retake. ขาด So I don't think Navi are going to be contesting this one too heavily, just spamming into the pit and seeing if they can get rewarded with Yeah. a freebie. สวย Praying, ให้มันเช็ค praying มันเช็ค and มันเช็ค well มองมุมนั้นเหรอ rewarded. วะมันเลยกล้าเดินอะ There's the first one. Dur, Matt. The time is still Dur. ticking. They're going to need a bit more Dur, than Siklava. that. And Showers still not there. Solkas โอ้โห to the corner here. Oi! Favoured with it. What is Oh. that? Hey, I'm in hole, Lung. Adjustment. Flick to the side. And at this point, yeah, not enough time to make the play for this one. This is Team Liquid. ลุง เหี้ยอะไร เหี้ย สัตว์ ดูลุงเลส Evacuation through the TP. พูด In เอ้ย the match Oh, yeah. here. I think Bodies that- falling all over the bloody place. That's a really Kaya nice ko idea for lumihi. us to Ang get to. dahil I bahagi thought he ba? was looking to try and collect a potential lurk play through B, but he's just Yeah. attempting to Yeah, play just exits. like, They know that Team Liquid's Oh, economy they is not in a particularly strong Come out. spot. เฮียแต่ดู You แนต see ติ there สิ that บสี่ Yampi's got a lot of money, but the rest of the team are feeling the pinch a little. โอ้โห นัดแรกเนี่ย ยี่ดูฟิก เหี้ยเสียดายสิบ That's ผ่าน a ว่ะ nasty ต้องได้ว่ะ flick. Soulcast will just occasionally, every now and then, pull out a shot that makes you realize he's got some จะยิงก่อน talent เม็ดหนึ่ง there. ไม่โดนไม่ลงโทษซะ Team Liquid are going to be able to Good scrape shit, together a good buy shit. though, despite the fact that Good Navi shit, got a boy. few exits เหมือนตามติงจริงว่ะ and a tactical timeout being called by Doom Bros. แต่ตอนนี้ซัมติงผมสั้นละไม่อยากโศกละ They used a lot of their Sky utility Oh, very yeah. early on in that round. Trailblazer was used at the 120 mark. They have about 50 seconds do use that Seekers way, and I do believe need their to final put them flash to get information. คนแพ้ ดูน้องทีดิ And ต้องดูแลตัวเองไหม they knew that the hit was coming Yang towards kami A. yung Angel ano. was in a position to potentially ทำอยู่ drop ครับ a Oi. planter that was scurrying into the Yeah, site guy, with let's only see about 20 lang na. seconds left. โอ้โห Just couldn't land the shot and didn't have enough people เล็ง there. ไว้ที่35 But Angel's been calling really reactive, กะไม่เหลือเฮีย heavy แล้วมั้ง stacks towards Kaduk one dan side dai. or another. They're trying to be extremely Mong mobile mong with their tak defensive hard. rotations. Yeah. อ่า ตอนนี้เท่าไหร่ 135 ตอนนี้เท่าไหร่ It lends a scattered feel to the map. ตอนนี้102 Where both teams are always in transit. Yeah, it doesn't really feel purposeful on Bagi either sana, side. 84 พี่ The setups. Oi! Understandable, I guess. You โคต know, รตึงอ่ะ players like Angel have talked about the amount of preparation they've had coming into this event. Nói Hasn't suốt been đấy, chứ much. It's been non-stop for Navi. Yeah. Out of all the teams Lấy- here. They said Yang they've had bay 4 รื่อยๆ days since LCQ. Mày So bị- no Bỏ time to lát experiment mà with different compositions. เดี๋ยวจะกิน Probably เพิ่ม why we're seeing ทำไม Unless you're in the finals of ให้ LCQ. ระบบขอผ่าน the มัน grand เหมือนเดิม finals แล้วก็ coming แล้วก็เล่น out เวท here. เย้เล่นเวท New Thằng beginning đá. แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นเวทที่รู้ Smoke flashed through it. Đào That was hào actually thì mẹ. dodged, I think. It must Wing have worked Guardian inside the smoke. Leviosa Or Or what? Redguard Down. flattened himself and got behind the แฝดครับ fountain. โค้ชเป็นฝาแฝ Maybe ด maybe it popped up very. I thought he used the บู recoil มบา stab, ยิม but บูมบายิ I ม could บู be มบา wrong. ยิม Could have done. No, he's got 4 on the ขอบ map. คุณค Yeah, รับ there you มอง go. You would ดู have ที break the ซีเรื่อง game. ของกินป้าหรือเน้น Get แค่ a เว bit ลา Blaster in. ของกินสำคัญสุดครับ Okay, so ทุกอย่าง That flash giving ไม่ว่าจะไงของ pretty กิน bad สำคัญที่สุด information there, People but are same getting- pace over at this side. Yeah, both sides. ย่า Now the recall star Organic, though, I think is yeah. trying to aim for very specific yeah, information. See if someone's oi. tucked in the corner. เมื่อก่อนเคยร้ายแบดบอยก็ดูคล้าย So, จะไปเจอ Both สิ้น teams ลาย just poking and prodding for the first 50 seconds of วัน the นี้มี round. 2 คู่ครับ Not really able to make headway in any direction. Showers and B long Eh, still kan je controlled by gaan. the Kijk, defending kijk, side. Team Liquid, what's Allee, the plan? เมื่อกี้ออร์แกนิกก่อน Once ที่เรา ไม่ more, ใช่ Redguard, ask questions of fucking hero how do you lead your team
to victory with 40 seconds left. It just Got looks me, like they've got P-Hot. nothing. Flash. Oh, it's baited the rotation. Lazy lock สิ
ใช่ปะ อีมิเนม It's out of ใช่ there. ใช่ Nothing spotted in hookah with 30 seconds left. เป็น Time's อิน running เดีย so ป่ะเมื่อ damn กี้ short มึ here. งไม่เคยฟัง Shao หรอ doesn't have another one to เหี้ย get any sort of info here. Double satchel into the back. Shao not เอางี้บอดี้ expecting เบรก it. กับควบคุม Beautiful. อาหารอะ Lovely from เดี๋ยวร Safe, อ but ดู still พี่บูมดี Angels กว่า here. Tucked to the อุ๊ย corner. ลุงคม Smoke จังอะ at his back. มันต้องควบคู่ครับ Let's go for แต่ a second peek. ที่ผม Bibby บอก Yambi shuts กิน that สำคัญ one. สุดยังไงก็ต้องเรื่องกินสำคัญที่สุด Seconds เดี๋ยว to รอดู spare with the พี่ plan ทำคลิป going ด้วย down. นะ Still that player เอาไปลง advantage. day 1 ลุงมีสโมกอยู่บ้าน Here เนี่ย for หมดแล้ว Liquids. day 1 ถึง day 3แค่นี้พอ ไม่ได้ดูอะ คลิปพี่ Through the box, น่าจะหมด Yampi แล้วปะไม่งั้นคงไม่ใช่ jumped down. เขาต้องใช้แล้วแหละไอ้เหี้ยแหลกระดับนี้ ไม่มันใช้แค่ All he ที่ needs เดิม to do is land the shot, but it goes wide. long. Everybody Bong! getting out of there, playing off the side onto the long angle here. Navi now. Into ที่ the สรุป side มันจะ itself ใช้ as ส a โมก pull. ขนาดนั้นไม่เอาบ้าน Smoke, nade as บ้าน well พี่ for คน the ละ first นาว layers of this one. Andy Waves Sui. of the utility, but it might start to get rough here. Tap onto it, trying to force it out. กูเจอไอ้นี่ด้วย Online as well. Just the time FC. for it. Seems like Keep it on, Sugetsu's already taken up that space. Backing away, Yeah, safe. that A wide would- swing, but he's would- traded would- and brought down. Nevertheless, half onto the fuse. Yeah. Time has been bought, but it's up to Cena, Good- and he Ui. cannot land the Good- shots. Good- It's all over the place. มัน Panicky. เพิ่งเริ่มเหมือนกันมันเล่นคนเดียวได้แม่งเก่ง But a Five to nice, five. กันไม่อยู่ nice อีสปอ post-plant ร์ต positioning there from Team Liquid to make sure that that one was secured. เละเทแล้ว Fake flash as well from Soulcast. เขารู้เหลี่ยมไม่ใช่แองเจิล Helped เหรอ Safe get positioning back into Yeah, Hookah and win yeah, that yeah. duel. Ended up being incredibly important. มันเสียที่เดิมด้วย I'm not confident in terms of the way that Team Liquid ended up approaching the site. They didn't know what threats were in Hookah. Angel wasn't cleared over เสี towards ยง long, กล้องอย่างวะ but once they actually got there, the fake utility being thrown onto A had ไอ้ pulled เหี้ยโค้ช three ค of นเดี the ยวกันที่เปลี่ย players นชุด and allowed them to hit a soft B site. สลับชุดกันเนี่ยดูดิเล่นเหมือนเดิม These เลย teams in the first halves of these ทำไม maps วะ could not find the difference ยึ between ดบี them. ลองไงเกี่ยวกับแก้ว ผมว่ามันคงทำเกม Tour เห็นมา de ละ force. Will it make a difference? What? The angle opens ซี it เน็ต up. แพ้ได้ไงอ่ะ Capitalize. ไม่เห็นแขนก่อนพี่ ไอ้ Throws เหี้ย down แต่ his เล็ง trademark รอ as well, which makes it very difficult ไม่ for แต่ Zipan ถ้า to มัน try and ถ้ามันเป็น recontest this ถ้ามัน area เป็น over เขา to เรียก the ว่าไงนะ Guardian. หนอนพีกอะคนหนอนพีก 2-2 ได้เปรียบ the defense ถ้าเห็น spreads. แขนก่อน หนอน เก็ตปะ พีค แต่ถ้าแบบ โดนไล่อะ แต่ถ้าเดินพีกหรือชิปถ้าชิปพีกอะ It makes it No, no. difficult. ทีเนี่ยได้เปรียบแต่เมื่อกี้มันหนอนพีกไง Angel จึ๊ก holding จึ๊ก กระดึบ close there with กระดึบ one พีก in that กระดึบ position. ไปเห็นแขนก่อน Don't have control of B long. They just assume nobody's pushed up onto it and taken the timing. เป็นไงเทคนิคดีๆจากฟูเซนทีเลย These are the spots in the round เว where ลาเราสไนพี you กัน feel เรา like ต้อง Angel gets กระเด็บ ต้องกระดึบ excited to go and grab Ham some kod chip, information, ham see kod if he can red. take a fight. He's positioned really far forwards over towards Hookah. ก็อยู่นิ่งกันเลย Here's the boombot coming towards him. Mouth salivating perhaps, but everybody on Team Liquid going over towards short. Yeah. It has pulled the rotation though. If Redgar's doing one thing very, very well, and it's throwing fake ปีหน้าพี่ที utility ม on อยู่ the ทีมต่อ opposite ไหม side. โอ้โห That's Team what created aต่อ weak ไหม B เป็นเรื่องของ site อ in นาคต round ครับ 10, and they've done it again here, Here it creating is. weaknesses on A. เร็วๆนี้ครับ Cracked open the เร็ว timing นี้ for เร็ว it. นี้ Good orbital strike though. That's going to split up this push. โป่ง To the ป้าง A side โป่ง here, ข้าม safe หลุดมาตัว alone นึง onto the angle, but still with that tour de force in the เขา hands เหมือ of นไลน์อัพ Yampi. ฟูเซนยังไม่ He's นิ่ง watching นี่ it all the way from ผมบอก Showers. It มี gets สอง too คน close ยังเงา to the ดำอยู่ corner. Angel brought down. Beautiful. Ui. I love that Cái kia adjustment. bẻ Bit of spam Cái just kia trying to sẽ bait đẹp out luôn. the shots here, leaving it just down to Shao. เนี่ย Can't do a lot there. Really clean. Clean stuff in round 11 from Liquid. The approach now เทคนิค getting ดีๆจากหนุ่ม really เส้นใหญ่แห่ง refined. ยอด That's ด four อย rounds in a row that they've been able to put on the board there ยอดดอยด้วยนะไอ้สัส with a timeout ฝาก too. บอกทีสมัยโอวัตโง่ไอ้เฮียบาสเล่นโอวัตทุกวันอย่าง Very หนึ่ง nice แกกูเลย adjustment. คิดเอาเลย All of the fake utility that's being thrown on the opposite side to where they're hitting is pulling rotations away, creating space for Yampi to get set up, and then they're double จำปี swinging, เครื่องมันติดเท้า triple facing. The discipline that Emil was talking about being showcased here. Back into the แม่ง round มั่นใจอ already. ยู่อะจำปีเนี่ยกล้ารเล่นได้ไงวะขนาดนั้น Flash Oh, deep yeah, they got through. good. That's just spam into ไอ้ it. เหี้ยฉายหนังซ้ำปะวะไอ้ตัวเนี้ย อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์เหรอ ไม่ใช่ Not letting Angel get away with อ้าว it. มันเริ่ม Final มันปรับมา round แบบ here, this ปรับมา first ตอนตายเลยวะ มันไฮไลท์ไปแล้ว ให้ดูไฮไลท์ไง อุ้ย Forces Cena to make the first move. เรื่อง doesn't นี้ it? เลยเหรอ โคตรเร็ว Something to even it out, but all it results in เละ is a ว่ะ 3v5. นาวี Things have fallen to pieces Tan here forกันเละเลย Navi. เบรกไว้ที่ They 5 can't ครับ figure out this slower pace from Team แล้วบอ Liquid. มแตกแล้วเล่นช้า The จัด information เที่ย gathering just not ปันนี่ available เกิ to น them. ดิไม่ขยับเลย Cena When not he finding his fanatic water opportunities ball. to thrive on Neon. ว่า And they're getting picked to pieces. เวลาตัดได้แล้วให้โฮ They're ครับ just going for a ใน gamble ฝั่งตรงข้าม stack ก็ here. กดดันตัวเอง Still a แล้วเดิน nail มา on ตาย the clock. เรื่อย I mean, Redgar is called a complete and utter halt. ๆพาราติก in โค this ตรต้น round. Gonna put the audience to sleep. จะมวย But for Navi, this is just going to be โคต torturous. รเข้มเลย You're begging them to push down short at this point. Hoping, pleading that they commit to A.
Instead, Team Liquid themselves haven't decided which NAVI side to gamble finish on. Now it looks like grouping up, taking the spike,
ending B. There's nobody home. Yeah, Trailblazer didn't see much. ชิวเลยนกไม่เจอด้ว That ย was the flash. และแจมปี้ไหลรอดักคนเข้า There's วา the ร์ป impetus to try and take this right here, but Navi fully grouped up, still aware that somebody could be lurking. We know that the site is completely clear. Of course, Team Liquid still going to be doing their best to stop that one, and that was what they were trying to catch. Navi. มีเลย No need for Yampy to be making a play like that when they've got the B side completely กระ for ดาษได้ free เนี่ย and ยี่ there's พี่ซุย been มีอั no นตีด้วย resistance. You've got to anticipate a ให้ซุย heavier ตุ๋ย stack ที่ over ผ่าน towards A, and now potentially Sugetsu coming around behind แทนที่จะ on a มาวาง faster ติด timing. ในนี้ If he can win a duel in hookah against Redgar, พลาดละ maybe there's still a chance here for ไป Navi. จะแบ But บที่ it จะ shouldn't have ที่ been จะยู any. ฮอปะ ช้าละ Maybe a chance. เอ้าแล้วไม่เช็คด้วยเอ้าไม่เห็นเรียบร้อยสลางเฮ Up onto the top Oh, angle. bad. Sugetsu loses his fight still. He's The in there. scramble, and it's not good enough. ไอ้เหี้ยเลิก For เล่นเถอะ Navi, but for Team Liquid, they'll be happy with this lead. 2 rounds ahead โดน now หัว in แล้ว this แต่ไม่ first ตาย half, ครับ 7-5. นัดสองหาไม่เจอเหินไปแล้ว Looked like it was going to be another disaster there for Liquid after they won the penalty. And 2 bullets in his head. Surely, yeah, 2 bullets Ooh. left. Standing, it's just pure เหี้ยเฟน contact ซี่มัน plays. คมไป Skipping Moving hopping out. towards the Nerve, side, getting back to safety. Meanwhile, push. เฮ้ย From ไอ้เหี้ย Cena นี่ close บูม and บุรพา personal ไป here. It's อันน่ะ Yampy. He's baiting it with the เหี้ย head. ยิงเบสนี่ไง And he still doesn't win it out. Oh, เหี้ย that's a ridiculous shot to hit from กระสุน Cena. ก็ It's a เสีย great idea from ชีวิต Yampy ก็ there. เสีย Played that situation perfectly, and the whole of Team Liquid's aggression into sand pulls people into Yampy Yeah, for him to Samsung make the bait. play and get the kill. But it's equalized at 4v4. Yeah, 4v4, and they don't have control of showers. So Trailblazer, goal of that just to clear that space out and regain it, but it has granted a ton of time here for Team Liquid. They've already got the entirety of their team towards the back of the side. If this is red, if they try and take a bit of a TP pivot, could be brutal for them. They just choose to take the timing anyway into the back โอ้ of the side. Fights are เรียบ taken. ร้อยออกมาไม่เจอ Not ใคร much util really to เด็กกล้าบอก supplement it. มอง They win them เจอ out. กระสุน Liquid chose to try and get a retake happening there before the spike had even been ferried down short. อย่างนี้ได้เล่นนะอย่างนี้ได้ 7-5 นะ Push off the back of the Trailblazer. Solcast left with 6 health. 7-7 เท่าไป An impossibility here, I think, for him. And Navi looking down the end of their first มีนก pistol ว่าไง round of เพื่อน this match. หาข้าวอันหนึ่ง First ที pistol ห้อง round of น้ำเคลียร์ไหม champions for Navi to ถ้า collect. เคลียร์ก็แค่หันแค่ช็อต Big news for Might be them, like- get the ball rolling. It's been such a Well, major now issue they're for them this year. I think they only win something like 44% of their pistols. Yeah, it's kind of egregious. Come Just off on. the top of my head, they're not a Look, team look, that's look, been able to look, get look, good starts into maps very often. Util, it is all over the place. เหี้ย Angel Nice little ได้ finish there to the pistol, but yeah, inevitable for Navi. So 6-7. Like I said, get the ball rolling now. Economy flourishing. We'll see what kind of buy they opt into. Classic FPX buy. เอา I can see แล้ it, you guys can't ว spoil this, but yeah, 2 ghosts, สา 3 ที rifles. สงครามหยุด Speaking ทำไม of กำลัง the มันเลย ghosts, I mean, แร what a ง shot ซิ that ล is. If กวย Cena อะไร able นั่น to แรง start มึง entering เปล่า effectively. เหี้ยโคตร Remember, ตึ he ง wasn't really given a chance 1-1 on เลย the ปะล่ะให้บูม first เข้าไปดู map ดิ that we saw. He's playing หลังจบคู่ Killjoy นี้ on ระหว่าง Friday. พัก โอ้ยังไงยังไงยังไง เอาเปล่าเอาเปล่า คล้องหรือเปล่า If คล้อง he's กันหรือเปล่า able to get หลังจบคู่นี้ เดี๋ยวพี่บูมสร้างห้องให้ find those เอา picks เปล่า on กล้า screen, เปล่า that เอ้ย could make จ the บๆไป difference for เฮีย Navi. Liquid don't making a gamble เราวัด down กันที่ short. กีฬาดีกว่า มีแพ้มีชนะแล้วก็จบกันไปเว้ย ไม่ได้เก่งแต่พิมพ์ Info, เว้ but ย not solid info. It's ไม่ not เกี่ยว concrete. They don't know กีฬา how มี many แพ้มี players. ชนะก็สานกันไปให้เป็นรู้ว่าลูกผู้ชาย กล้าเปล่า ได้เคลียร์ใจกัน How much แล้วก็ can เป็นเพื่อนกัน Sugetsu do here? When does the fight get taken? มึงเคยดูอ่ะไฟขับไทยแลนด์ Downing, almost ไอ้เหี้ a ย hard read in terms of it. Flash over to the Aye. side. Here, Shao is out in the open, and that's a Anh nghe hết rifle. Drop down to the floor. แพ้โดนแบนแพ้ไม่โดน That's อะไร one ครับ that Team Liquid are ก็ going to เค be ลียร์ able กัน to ไป recover very quickly, and they pass it immediately โอ้ to ไม่กล้า Nats, สักของเลยเสียดาย who has been โถ่เอ้ย their best ไม่ player, มี I ใคร think, เอาอะเด in terms of his performance in this match. MP doesn't have any ผม contact จะนอน just แล้ว yet เอ้ย off โอ his เคเนาะ trademark that's ใช้ in ว่ากัน Uga. ไหม So Navi's kind of fake noise and ฝาก pressure ไว้ in ก่อน that นะไอ้ area สัตว์ doesn't really net them too much. Yeah, Team Liquid ง่วง can เฉย still ๆหรอก keep 3 players A. They got the read again. They've got Nats taking that contact with the rifle. แพ้ไม่โดน He's ซ้ำ holding แพ้ไม่โดน the ซ้ำ higher แน่นอนครับ position. The higher swing. He ถื wants อ to ว่า have เคลียร์ another ใจ go กัน of ไป it, and of อุ้ย course, he is เชี่ย feeling it. แนท Nats breaks them down. What a player to pick up the hero ว่าแต่ rifle. เท่ว่ะ He's just been immaculate today. Every fight he takes is magic. Pouring from his hey, ho. fingertips. Angel's going to give it another go. Distraction from safe to set up Nats, who's ready to swing again. This round has gone to pot. Yeah. Navi, they could not find a pistol round win at all. Finally Damn. get one here in the second half of the second map, and it's taken away from them. The rug pulled out from underneath them instantly. I love the proactivity from Team Liquid, though, at the beginning of this to set it up. I think
The call in the middle there to rebound the แนทรั nade. สเซียกับ It's a แนท common เมืองไท position ย that Viper players like to play. แนทเมือง Yeah, ไทย they're just trying to play a slow default. And I Good mean, chance of getting value, and they did. this time catches Xiao, right? Yeah. He's just playing in that spot, trying to stop some short pressure. แนทแร่เล But ย the problem with playing on top of that cubby is that, I mean, if you want to swing, you have to drop, so you're inaccurate. And then also, you're kind of stuck if people use พรีเมียม utility like ตัว that. 2 ลั่น Separate จริ from ง the ครับ rest of แน the ท squad. 20 ตาย So, 8 โคตร not เดือด particularly a fan of the positioning and ไอ้ Team เหี้ย Liquid โดนอีโคไอ้สัตว์ really ได้ well. 30 ตัวแล้ว All of the momentum in Team Liquid's hands now. เพิ่งแต่ 20 Investment still from Yampy, of course, probably saving for the operator here. Flash with the connection. Information for Soulcast. That's the nade going, flying straight into them. เฮ้ยอะไร Clean fight, but well, โอ้ Soulcast. เล่นเสียงเกินสายป้านทำไมมันดูช้าๆวะเมื่อกี้ Zipan was on fire at the start of thisระ match. เบิด He บัง felt like he ระ could เบิ do ดบัง no ระเบิด wrong บั in ง terms of the first fight. Apart from that very มองไม่ beginning เห็น on the pistol. แพ้แล้ววะไอ้เหี้ยแบบนี้นะวี่ He's cooled off quite a lot while Team Liquid were on their heater. And here, being set up for a duel, Yeah, Soulcast comes out on top. Those are the kind of fights that NAVI are looking for. ค่อนข้างแย่ Down to the minute mark. Still a 4v5. เหี้ยตื่นกี่โมงวะเนี่ยกูพรุ่งนี้ Really walking right into the sight line. Boom! Can Yampy deliver แล้วหนี shot? เลย Not quite landing. เหี้ยแหลมนะไอ้ยี่นี่แหลมนะไอ้ It's สัตว์ information though. Back เปิดบ้านหน่อยเพื่อนเปิดบ้านหน่อย Give them a haircut. เฮ้ยเดินขึ้นมา It's เอาเหรอ quite ถามจริง obvious where Navi ไม่กล้า all grouped up. A lot of noise being made. Trailblazer use flash over the top. Not too much else though. No opportunities granted. 25 seconds left. What is the call? It just feels so lost. เหี้ยลำบากแล้วเขาเอ้ย I mean, อย่า both โยก of ดี these แอต teams, ต้าโอ้โห both แอต leaders ต้าไม่ finding นิ่ง it ไอ้เหี้ย very ใครวะ difficult อ่าน to ไม่ get ขาด into เลย sight. Because again, it's just obvious. You made so much Oi! noise. Fast lane though. Oh, cuts doing up it. the side. The fuck? And they are straight in there. All the way. It's those Navi fundamentals. ใคร The เดิน bread มา and เปิด butter วะ of what still makes them a dangerous team. พี่ซินเน็ The ต fast lane too วอ from ดีด้วย CNET, just allowing him to be able to โอ้ find โดน that โดน opener เจ็บนะ and drawing เจ็บ eyes นะ away from the people that were aiming to defend hookah. I mean, flooding out from hookah in that kind of situation ไม่อยากรู้เวลามันเห almost ลือ 2 always คนมัน going จะ to คอ be รัสเซียป่าวะ extremely difficult. Navi You are made it look Russia, elegant. Still in the 3v2, there are chances for Right. Nats to work magic ก็ใช้ again. ภาษาปกติที่มันคุยกันเลยไอ้เหี้ย Snake แต่เจ bite. สันกับรอนใช้ภาษา Landing in the โดน right spot. Really to try and clear him out. That face though, tucked to the corner. Regard ก็เฮียแล้ว some go of things. เพราะว่า But รัส that เซี is ยว่ะเราเหลือ Navi. 2 คน Really felt like they should not have been favoured in that situation, that scenario. But again, I feel like I'm repeating myself. Not at all. Take a look at the replay here. This is what I like. The fast lane is able to find something, and they flood out of the smoke, both in opposite directions. Great play from Angel and Xiao there. By popping out of the smoke, one to the left and one to the right, it makes it much more difficult for the defenders to be able to เมื่อกี้มึงยกนิ้วให้ accurately ทีม track ตัวเอ where ง you're ที going ม and ฝั่ง spray both of you down. Really well done, and Man. instantly answered the ในไทย economy ในไทย that was going in the opposite direction. รอ All was in รอเพจ Team ประกาศ Liquid's เลยครับ favor. รอติด And ตาม now เลย they're เอ broke. อยากรู้นะอยากรู้นะ อยากรู้ก่อนหลังไมค์พันทู He was ตอน safe. นี้ Not a chance. He's got a TP tucked behind him, so there was always the potential to get out of there. And he was going for it. Halfway through the animation, gets his head ripped off. Yeah. And they are frequently leaving Yampy มัน with ไม่ได้ยิน just นะดิที่ you สำ know, คัญเลย a gun and a trademark to cover a lot of the map. So if Yampy's not winning those opening duels, it's going to be difficult for Team Liquid, and they're going to have to scramble, go for Alright, cool, rotates like they are now. จะได้เช็คยอดไม่ This ได้ one, a bit ไม่ more รู้ of a ว่าใคร gamble. โอนให้ They're ผ on ม an eco round. And Navi slow things down. จะได้ไม่โดนจับ แล้ว จุด เจอ3ครับ Dangerous Angel position here. Potential What? here. Maybe donation of a rifle. Oh no! ไอ้เหี้ย Way ทามมิ่ง in มันดีจัง hell. วะ They're ไอ้ expecting เหี้ย it เล to น be กล้า a โด more ดมา standard angle there. The off angle just works perfectly. Finds it Safe up, takes a though. peek down short. ลงลงลง Killed in Instantly response. traded here. โอ้ย Over the ฮะ top though. Nats is there. เฮ้ย What? There's no way. ไอ้เหี้ยคนลั่นอ่ะ My man is เฮ้ยโดนเหรอวะ breaking กูยังไม่ the physics ไม่ of the รู้ game เลย with เย็ดแม่ that. What มันเดินลงมามันโดนด้วย on พี่บูม earth was ลัก that กี้ไอ้ shot? เหี้ยคนมันลั่นอ่ะ Disgusting. And a chance now. เฮียแนทไอ้สัตว์ It's a 1v2. He's got the Oh, rifle yeah. in his hands. He cannot be leng allowed to do yeah. this. I'll wake you up. One Gà minute. cả này. Stuns missing. แต่ก็เล็งอ่ะ Not connecting. ก็เป้าไป Made ถึง enough ตรง though นั้น to อ่ะ push him out of that เออ position. That's forwards. A lot to clear here. It really is an impossible scenario. This would be a legendary 1v4 if he was able to pull it off. He's got to force the fight. Tap of the spike.
We'll isolate one of them. Look at the positioning here. There's no โดน swing นะ really โดน from นะ it yet. The angle's so wide. It's unexpected. Here's the pit. It's online on Killen. Seen it. แม่เน็ต He เอาจัด shuts it down. นี่เน็ตเอาจัด That was getting เฮี scary. ยเล่นโคตรดี And CNET Yo, takes let's you start. from legend เฮีย into เน็ต myth. แบกชิบหาย The clutch ที่ that could have การ been. เดียนในประเด็นนะนัดเดียวพี่บุ๋ม I've I mean, got yeah. to see a replay of that shot with the Phantom goal. Vandal, I yeah. swear he was in หนึ่ง midair. โอ้ There's no way. There's just Foul on no me. way, man. He's just being Foul on blessed. me. There's no way. This is on the run and gun patch as well, by the way. ไอ้เหี้ยนั่นงง Look at that. เดี๋ยวกี้ตาโตเลยสัต Same ว์ reaction. เป้าโดนไหมเป้าโดนไหม Unfortunate yeah, scenes though for Team yeah. Liquid. Nats did everything yeah, he yeah, could. yeah, That was an yeah. eco though. They have rifles this เนี่ยคน time. ตาโตเฮีย CNET มั่วไอ้ is สัตว์ looking มัน to เป็นลูกกระโด play ด with กลางอากาศ only his ultimate. Otherwise, just a shorty แต่ in คนมัน hand. ลั่นจริงแม่งก็ทำ At ได้ the ดี right ไปเล time ย as well to let that one loose. ไอ้ดวงเล่นนี่ห He's ว่า got enough money to be able to buy Many a games, rifle. right, He's just yeah. chosen not ไอ้ดวง to. เล่นนึกว่า Fast เก่ง lane Meh, stuns there. Combined Meh. all the way up with the Sky utility. That gains them the sight. แม่งไม่เท่าไหร่นี่ว่า Liquid forced เฮีย to แนท the back of the halls. อ๋อ Yeah, อยาก this ให้ overdrive ดวง will บ้าง start to fade here. Already have the duration. Yeah, and this is a massive problem for CNET. I mean, unless he tucks himself inside a smoke and gets a kill with a shorty, Safe is going to be coming back in with a showstopper very quickly. ตายได้นะเมื่อกี้โดนพิษก่อนด้วย The มัน spike คูณ is สอง forcing ครับ out of this util. That was the goal of Navi here. Look at our fully grouped up. Here's the Trailblazer now. On their side, seeking to try and claim some space, and with the showstopper, it will be made easy. Oi! Oh, it misses to the What? side. Japan! An absolute menace! ไอ้เหี้ยเซฟกลุ่มขอบส Oh, อง from รอ the บ jaws of defeat, he had to hit โอ้ that. Seen it. จี Close จี and personal. Value is อย่างนี้จี there. จีว่ะ Yampi มั่วว่ะ forced to scurry. He hits the shot. He brings him That's bad down, cap, but Dirk. it's 2v4. อยู่แล้ว พี่ไม่ค่อยชอบอัดปัดฮีโร่บูไม่งมีอยู่ตัวเดียวไอ้สัตว์เจ็ด The differences are made. I mean, Safe is going to be They're kicking king, himself huh? for missing that Man, showstopper. len It wasตัวอะไร their ก็ major performance tool of being เยี่ยม able to get back in. And now ที่ชอบคน Yampi แบบ is นั้นมาก just กว่า getting มันหลากหลาย hunted ครับ down. Yeah. They want this operator out of his hands. Squeezed in the spawn. They want to take that gun away, and they ทู do. นายทูนาย Navi. Where do they pull it from? I mean, we've been bigging up Zipan at various points of this series, but it feels so good to see him back on the Rays. I'm not going to lie. It's just a comfort จ roll ริง for พี่ him. ว่าไงผมว่า In that instance, it wasn't even utility that he's using. He's sitting at the bottom of the scoreboard for them, but I mean, just look at that. I mean, to be honest, is that really what Yeah, Zipan but does, they or is go, that just "Gao Safe song, just oh." not taking Not a taking the มันสอง moment เป้าเหรอ to appreciate that he's โอ้ tucked เหี้ย himself ปา into the เมาแม่ง corner? เลยไอ้สัตว์บางบอกปาเมา Those are นะ the ไอ้ kind เหี้ย of those are the kind of rounds that make you curse the ว่ามัน Rays รีบยิงไป ultimate. นิดนึงวะแบบนิดเดียวเลย0.25ไม่รีเซ็ก แย่กูบอกเลยแม่ง Definitely. เสียความ I've มั่น seen ใจ worse, I'll tell you now. But what a pinch this puts on Team Liquid. A real credit crunch for them. ตีลิควิ They're ด in a ก่อน spot แอ where บ they เล่น could have โล potentially ซ่าเขา tried to go for a force up, สี่แล้วเหรอ but it's a horrible, ไอ้เหี้ยนั่นคน horrible เดียว economic สี่เลย state ปะเนี่ย that they find themselves ไอ้เซ in. ฟอะ Keep counting the roses. หนักอยู่นะไอ้สัตว์ คืออะไรวะ End of this tournament, it'll just be an entirely filled up board. Don't have any more space, probably. At least until Kesden starts playing. So here แพ้ we กลับ go. บ้านไหมยังครับ Navi are in มั a นเป็น great spot here, กรุ๊ป Brandon. สเตจด้วยเป็น They have เป็น a แบบว่า Brimlock and a Rays ult to be able to work with. Both fantastic offensive ต้อง tools. ดูใน Team Valorant Liquid have given them a ดู timeout ง่าย here to เอ้ยใน discuss เกม what ก็ they มีให้ want ดู to do นี่ with their ultimates. And this one should be a bit of a gimme. So we can Liquid have dance been the phenomenal offensive. on their eco rounds throughout their run during the regular season of EMEA, ระบบ but most of that was powered by มันก็มี having, บ้าง you know, a couple of โยนกันไป weapons here or there. Safe's going to go for a Guardian. Okay, so there's Guardian, maybe a Stinger. They're still figuring out what they want to go แบ่ง for. เป็นกรุ๊ปละกี่ทีนะ4ป่ะ Safe, Yampi and Nats are และ going ใน to be กรุ๊ป asked นั้ to น do a เป็น lot รู here ปแบบ if ทัวร์ they นาเมน want ต์ to นะ be มัน able ไม่ to ได้ win เจ the อกัน season หมด round. นะ Otherwise, ใครแพ้ก็ Navi may ลง have just สาย run ล่าง away with things in crucial ถ้า moments. แพ้อีกรอบนึงก็ here คือกลับ by. บ้านเลย มันต่างจากกรุ๊ปนิดนึง No tag with the flash. กรุ๊ปปกติไม่ใช่แบบว่าเก็บคะแนนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจอกันหมด Fast lane's เหมือน used. ฟุตบอล Cause him to use that snake bite. บนหัวเพื่อน Really quite nice and Oh, damage they enough didn't. for the Oh, kill. Nappy, There is they that didn't. follow-up though. Seen it all the way through Ow. into the sight there. Safe reactions, flicks and adjusts. แย่แล้ว Opening wide, orbital strike. แย่แล้ว A scramble and it is messy. Safe's doing it though. He's Yo. finally taken down. โอ้แย่แล้ว Absolutely. เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้พีค Just จั that ง much อ่ะ winnable still to get to. ค He's อมเมน left ต์ it นะไหมอ่ะ into that 1v2. Spike. It is in his hands. Comedy, Doesn't start. have the hard job of retrieving it now, but เฮียโอ้พีคนะเว้ยจำปีไอ้เฮียอันเนี้ย แมนเว้ย messy เหี้ย beginning ป for ลา Navi. Team Liquid. มึงยังไม่รู้เลยเขาอยู่ไหน Chance. เอเว่นไง
ไม่ Air advantage, guns are plenty. ตบอีกที You pick it up and gain those upgrades. Sugetsu is going to have to put on a masterclass in terms พี of กนะ how he อย่าง plays นี้พีก this. นะ But he did hear both of them going through the คุยพีก teleporter, นะ so he knows that พีก spawn แล้ว is ได้หนึ่ง set. นะ Here's some info. รู้นะ Flash to the back. Does he take the timing? The flash didn't lock on. He hears the jump อุ้ย out. เรียบร้อย It fades away. โอ้โห One. เฮียเฮียแม่งคมว่ะ With the เฮียซุยก็ยังเป็นซุย breakthrough. ว่ะ He shouldn't have been asked to หน้า do ดิ it. เฮียซุย Navi แม่ put themselves in a difficult position, ใช่ไหม but เหมือ he's นเดิมเลย always เหมือน good เดิม for ครั้ง it. แรกที่เราเคยดูมันก็แบบ Sugetsu เนี้ย with two incredibly clean kills there Suigetsu towards the Suigetsu. end, and a masterful decision to push through the smoke Không based đâu. on the เพราะ drop. จำปีอ่ะไว้จำปีไป That audio cue gave him จำปีจริง everything. มึงยังไม่รู้เลยว่าซุยอยู่ไหน Phenomenal หา crosshair แพ้ placement. หาแพ้เว้ย And look at that นี่ heartbreak on Emil's face. Navi get up to 10. More difficult than I expected, but 2-round lead with ults in โอ้แต่ play. มันยิงเยอะนะเฮีย It's theirs to lose at this เฮีย point. สองตัวล่างไม่ค่อยยิงเลยนะไอสัตว์เฮ้ยแล้วดูจำปีแล้วดูจำปี P. Oh my. Your TP is Ow, stuck ow. there, son. ก็อยู่ในนั้น Not เนี่ย getting out of that spot. Still, Showstopper getting the pull. Latching away and pushing them all the way back here, Zipan. สไตล์พีที Much left with the fuse. Threading the needle with it, and still coverage is there from the rest of his team. They do not have showers control. No, Yampi's still there, seeking to try and pivot. Double Break peek. away here, safe. He's holding down the angle, locking down the line of sight, Don't bringing have down Suiva two. Papi, Eventually going down, but maybe he's done enough. It's 3 versus 3. And they were delayed getting it to be here, so there might still be some doubts in Navi's head. No, instead, Shao connects with the rest of his squad. It's Solcas in a position to potentially make the difference here. ซุยยันติ Hit on lineup. เรียบร้อย Used right into the ซุย spawn, ที cuts ที it up. แล้วอยู่ข้างบนนี่เฮียโคตรโกงไอ้สัตว์ Just holds passively onto elbow, Yeah, waiting for move the rest of his some. squad. ใครจะสแปม Perhaps ข a องมัน hero วะ move. มุมซ้อม Needed in that kind of position. A retake into a pit is ว่า going มัน to ซ้อ be มมาเลยเว้ยระยะนี้ so คือมอง difficult, ซีดีเห็น especially แบบ with ได้ Yampi's เปรียบ ult. อะ แล้วมุมข้างบนไม่มีใครเล็งด้วย ดูดิอ่ะดู To ดิ win it out. อ๋อ เอาข่าว It's impossible, but that flash is really good. It pushes them Yeah, deeper yeah. into the pit, gets Copy, onto the mate. angles, has to be Oh, a oi! second to re-clear! อะไร Gets to again! What is that adjustment? Stray bullet finding it. Alai! And Solcas last alive, not for much longer, 11-8. Solcas has just Yeah, been a been on it, monster well, in these yeah. last couple of rounds. User disconnected from your channel. We saw 5 rounds in a row Yes, from we are Navi bad. in the first quarter, answered by 5 in a row from Liquid to keep things somewhat even heading into the halftime. Now another 5 in a row Oh. from Navi ซุยยิงแม่นจริงค as รับ they put the squeeze in this attack. Oh, God! The way Sugetsu is winning this, โซดูโซดูโซดูโซโซ it's unbelievable. It really พูด is. อะไรวะเพื่อน He's pulling out quality performances. And this, only the first game of champions. Safe's been a bit of a hero though for Team Liquid. He's made these rounds winnable when otherwise they may not have been. And now he has his showstopper online. Miles away from the action though as Navi look like they want to be taking Shao's control and potentially pivoting into an A split. Flash is นา nice วี now ไม่ได้ grouping เก่ง up. นะม้าแม่งโง่สัต No, ว์ the Showers is occupied. Taking a fight anyway. อย่าเกิล Again, classic อุ้ย play. ไม่เห็นเหรอ Plenty of moments Riệp here. rồi. That is ไอ้เช้าเอ้ fantastic. ย Taking his มึง time หมา with ยัง it. ไงให้ไม่ That's เห็น holding วะ it down. No one gets past the choke point. All of his watchful eye. And this has stunted it, hasn't it? The entirety of the แล้ว round. บอสซุย What a บอส time ซุย from มุม a นี้ Canada player 3 like that. 2 โอ้ The timing could not have been more perfect. And the one tap, delightfully accurate there to take out the hero. What can Zipan do? Not 30 much. seconds 26 health. No real time. Spike out in the open. All Team Liquid need to do is face it together. No noise cues though. Zipan doesn't want to give them anything. Any information, but there it is. Top of bench, always favored. I need a stop. And Safe not even required to use the showstopper. And both of the IGLs having major And performances in that Hule, round, but Redguard just doing one better. Angel swings out and gets the opener, and Redguard timing on the Trailblazer. Knows exactly where to pre-aim Timing on the to get Shao despite it Trailblazer. being through a smoke. Nice! Nice, Eagle! Massive plays. That was what was necessary. Forces Navi to take the timeout. สมแล้วครับที่จัดมา 3 ปี Things ไม่ now มี getting เทคนิคอล very พอสเลย tense.
ตึง The นะ decider, if we do end up going there, is split. A map where I really feel again there are chances for either team to be able to เขียน win. อะไรอ่ะเพื่อนแทบจะมอง You ไม่ were เห็น saying earlier, every time these teams have faced, it's been decided by the slimmest of margins. Oh yeah. So one big play, one moment, one shutdown of a clutch, a hero play like that from Redgar, an individual hidden form. These can all make enormous differences to the outcome of a match like this. ลงไปหาในช่องเขาดูนะครั It's บ Navi's timeout, but Team Liquid still need to dig deep. They're 2 rounds behind, and they've only just broken that แข่งที่ streak. ไหนลอสแองเจลิสครับผมสหรัฐอเมริกา Fully almost on the attack side here for Navi. Brunt of all the rounds that they've been gathering up. Interesting time for the timeout as well. I mean, like you said, it does offer Team Liquid a chance to talk about how they might come back into this one when they've got ults of their own. And you've also got to think, is that replicable? The way that Team Liquid won that. ยังไง Is Redgar ไหน gonna be ใคร able คล้อง to ใคร make คล้อง a play through a จัด smoke เวที1-1ให้เอาไหม trailblazer? Not really. แพ้ชนะแล้วจบกันไป Can we แย find กย้าย other ways of being able to stop ถือว่าได้บันดาลโท Navi? สะใส่กันเหมือนชกกันแค่นั้นเอง If that's the case, ไหนใครเปรี้ยวใครอยากเจอชี้หน้าเลย with Bind. ให้มันจบกันไปเว้ย Gets them on the faster line towards Showers. Either side เหี้ย again. Just ลูกผู้ชายเขาคุยในสนาม did say Yampy up แล้ว there. สุดท้ายแล้วมันมีผู้แพ้ผู้ชนะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็จบ Close กัน to ไป taking contact here. He can take a very thin line and fall off because he's still got the trademark there. But it looks like he wants to actually fight. อยากเจอกู ไม่เอาอ่ะมึงก่อนไป Pull forced out early from Redgar. Previously, Zipan's been caught in that a couple of times. Oh yeah. This time they baked it out. It's been bogging them down. Do they want to try and play off that? Spotting the jump peak. Is it really just going to come down to, again, contact plays? Smoke's dropped down. All the way through, there's a snake bite. The angle's watched. Redgar is close to the corner as the smoke is propped up. เหี้ย No ก็ตาย damage. Not enough to bring him down. 8 health. Redgar survives. I thought he was going to try and get in off the Seekers there. He was at risk of being able to be caught by a shred of the spam. And healed all the way back up here. There's Navi is still going 34 for it. seconds. Yeah, they want to try and put the squeeze again. They know that Who Redgar is Angel here close to the die, corner. His team are bailing him out once Oh. more. Redgar playing inside the smoke. อังเจลเล่นอะไรวะเพื่อน Sail through. So it's fundamentals and safe in the difference maker. Safe really has stepped up. He's finding many crucial kills here that his team needs. Joining Nats towards the top of the scoreboard. That's an ambitious play, but it really just gets เหมือนรีเพย์ destroyed as soon as CNED has a snakebite caught onto him. The vulnerable, just too much, and Safe clears everybody else up. That's dropped Navi down onto an eco round. And things now certainly as close as they could be between these two teams. We're likely to go 11-11. What a parity between these two teams. Yeah, it just feels so likely to go even. I think one of the biggest issues for Navi is that they're never really able to disrupt Yampy. He is being allowed to maintain information on one side of the map, and they post Yampy up with a little bit of Soulcast utility. He has a trademark somewhere else, and then Soulcast goes and rotates, or Safe goes and rotates. Yeah. And they just leave Yampy either alone or with one other player, and it lets them stack a stronger side away from the chamber. They're not doing it just yet in this round, but as that guiding light finds no information towards Phantom, you're anticipating one of these players to rotate to A. Maybe the rotations. มันเป็นเหมือนข่าวลือต่อหูกันมา Bursty play being set up though. This is Navi fully grouped up, waiting for the orb to go down. I think that's going to be their timing that they take. เห็นฟอร์มช่วงนี้มัน Right behind แกว่ it, ง close ไป to ด้วยปะ the corner. That's Nats. Safe has rotated. He has the nade, has the showstopper, and that's blinded up. Just ไอ้เหี้ย holding เน็ it. ตเล่นตรงเนี้ย Body blocked 10 รอบอะเนี่ย inside of it. The rocket goes flying past. Dipan will be brought down anyway. And Team Liquid, the ult's being invested. Redgar running them down. It's up to Angel. เฮ้ยพี่ว่า Doesn't นะ have it มุ in ม him. เน็ตอะ Doesn't have the rifle. มันซ้อมมาเว้ยมุม What เนี้ย an investment by do Navi into they? a round where they really just didn't have the economical advantage. I'm surprised that they went for it. They still have some way of เหมือน being มัน able เอา to ตัวมานั่งบล็อกตร win งเนี้ย this ประจำเลยเว้ย as it gets later. But I am surprised that they committed that brim ult. I mean, is that a 2v4 at the point in which it actually gets invested? แล้วเหมือนมุมฝั่งตรงข้ามอ่ะเหมือนหน้ามันจะไม่โผล่ออกจากควันไหมดูดิคือฝั่งตรงข้ามมันจะเห็นแค่ควันอ่ะมุมเนี้ย So very, very เหมือนมุม similar ซ้อมมันจ defensive ริงๆ setup นะเว้ย here from ที่ Team มันนั่ง Liquid. อยู่ตรงเนี้ยตลอดเลย Yampy getting set up, Boom P-Long net. with the Sky utility, trademark in hookah, never been broken. And thisเป็น time, body though, block the แล้ว pit แบบฝั่งตรง just ข้ามไม่ adds เห็น that extra layer of defense.
Good luck getting through it, Yampy. Do you overstep yourself? He's so deep. He's so open to this close corner. โอ้ย Oh, yeah, flash จริง connects into his face. มึงหลบแฟดเหรอ If he was close enough to the corner, he Yeah, could get out. He's testing the limits though, isn't he? Oh yeah. Doesn't get punished this time though, and keeps that trademark up. I think that's going to be crucial. It's going to allow Team Liquid, 10, 15 seconds from now to rotate over to A if they need to reinforce. แต่มุมเน็ตแม่งใช่อ่ะเอาไปจำแล้วไปใช้กันได้นะเหมือนแบบเราต้องอยู่ขอบสโมกนิดๆอ่ะแต่เหมือนต้องเป็นสโมกไม่ไวเปอร์ก็แอสตาไหมไม่นั้นมันเล็กถ้าเป็นของบิมอ่ะมันเล็ก Follow these seekers and have an attempt at getting rid of Nat. Yeah. Angel was making a go of it to break the trademark to again throw in bit of that false information all the way through showers now. That's a fast lane to try and get them out of this. Nat still holding down into the pit. Who will meet him? Anybody to greet him? Doesn't look likely, does it? Just spamming, hoping for a random shot. And with all of that, the plan goes down towards the back of the site. It's been taken. They're squeezing Redguard into Lamps. Any util to set this up? Not quite, just taking the fight. Trailblazer missed Nats. Hey, they Nat. have no idea exactly where this Viper is. And Nats couldมึง remain ยัง the ไม่ไป form ไหน of the แล้วดิ side despite Team Liquid being a player down. It's all about backstabs, isn't it? On every single front. Navi, they don't really have control or an idea of where these players could be. Yampy creeping onto the side to get to. Shuts that one down. Nats has fallen on top of it. And just like that, it's flipped. The Navi players are feeling it. It felt like every advantage in the world should have been there for Team Liquid. It's Navi. They orchestrate something. I mean, What a creative round for Angel to call, genuinely. I mean, using the Seekers deep there and taking space off of it, knowing that Nats is trapped inside of his pit and removing all the rest of his support. They get a plant in the back of sight, and they're surrounded on every front, and yet still manage to make that work. Take a look at some of these. I mean, the re-clear through lamps is excellent. You could argue maybe Redguard should be trying to support Nats a little more heavily rather than isolate himself. But I think that's a really confusing round to react to if you're a defender there. เหมือนแอตตาจะเพิ่งบัฟมาไหมถ้าพี่จำไม่ผิดนะ you don't. That's เหมือน an แอตตา audible จะ being เพิ่ง called. บัฟได้มาไม่นานมานี้ And สโมก now it ลูกบัก brings ควายขึ้น Navi นะ one step closer for the map, Yeah, for the it does, yeah. series. Our opening match here, Champs 2023. I think a lot of people had written Navi off. Their run this year kind of peaked at lock-in with a 4th place. But they've been 4th place in the EMEA recently. Recently refinding a bit of that form, footing, compositions looking good, and now they're 1 round away from advancing in the group of death. Angel said it. It's not about the consistency. It's just about making it to the events, peaking at the right time. Smoke's down. For Liquid, they want to put a stop to it. I feel like an overtime is almost deserved in this one. Yeah. It's been so close between these teams. Navi attempting to keep these defensive players locked into A. That's what that flash was for, but as that Trailblazer, really good timing on that one. I mean, must have seen at least 2, maybe even 3 players. Yeah, didn't get broken in time, and they still got Yampy locked up onto this line-of-sight angle. It's all given information. Safe was thinking about rotating and has decided not to. Surely with that flash, though, the raise has to come over to B. With the Trailblazer, no way. Where's the TP? Yampy? There's nothing to clear him into the corner here. Solkas. He wrapped around, he's granted 2. Yampy's still just trying to survive here. Util not clearing him out. Showstopper into the corner, vacated all the way through to the backside of that TP. Time. No time. Almost denying it. That could have been it. But the smoke was watched for. ดูของ Shuts down his ของไม่ adversary. ต่าง It's กัน 3  มาก versus พอ 3. ๆกันโอ้ Elbow control for Shaun Sugetsu. A deadly duo for Navi. ให้ของฝั่งไอ้นี่ดีกว่าแล้วกันมีนก They're in great positions มีพิษ here, Navi, to be able to win this and close it ปิด out. ไหมนาวีสกอร์เดิม 13-11 ครับ Should be the finisher. Running through onto the site now, giving up control. Semblance of it, a tap onto it, not quite a tap, it's a full bloody stick. Nat half onto it with the smoke face all the way through. That is ridiculous. มันมีควันมาได้ไงวะมันรอควันดีเลย์กลับมาแน่เลยเมื่อกี้พี่ไม่เห็นควันนะเหมือนมันจะคูลดาวน์เก็บลูกแก้วกลับมาเว้ย 26 kills at the top of the scoreboard, and that is not the most important part of how he was able to make it work at all. Great smoke from Redguard, fantastic play from Nat. นี่ Just the balls นี่ to บ go อ for ม something บอ like ม that. นั่นนะ Just icy. บักซับไอ้เหี้ยทำทรง If you บอ end up ม getting caught going for a play like that,
you're straight into elimination matches at Champions. Incredible stuff there. What tenacity from Liquid to keep fighting in those moments. They've won 4 out of the last 5 rounds for an excellent เฮ้ย response. เรียนแล้วเหรอยัง Pulling a retake out there with อุ้ย barely ดูพิษ any พิษสูตร utility. And we come into overtime. เนี่ย The ไอ้ second แยะ swap. มึงมีที่เดียวจริง Pop flash played it, but a fight. This is Navi Oh. taking the battle right to them. A skirmish ๆ เฮ้ย outside. แล้วมันก็ได้ใช้จน Just ได้เว้ย beside Fountain, it's somehow a 3 versus 3. Yeah, it was an amazing peek from CNED. He was playing towards ดันไป Hooker เท as รด well. กัน Swung on the player that was เอา trying แล้ to วโร support เทต from ไปทำไม market. อ่ะเพื่อน But he's calling the rotate now. The players over สวยละ towards B. Seems a bit bizarre. สวยแล้วอินเกมดิดเดอร์ I mean, CNED's all the way pushed down. He's just worried that they could be circling around, but instead Team Liquid are taking space. And with this deep push, I mean, CNED's got so much ground here. He knows it's A. They're already on it. The Of course call he is does. made. I mean, exactly. They've given up space. Spike planted. But he's worried about running into a trademark at some point here. He doesn't know what we can see, that Yampi's used it deep on triple. So CNED is concerned that he might not even be able to CNED ได้ fight หนึ่ง from นะ it. อย่างเงี้ย He takes the longest my. route It's around. being watched เฮ้ยแนท for. ถามจริง This is aware. แนท Hyper aware. Hyper aware. โอ้ It's CNED who rips it away. เฮ้ยพับ Zipping around เฮียรู้ตำแหน่ง to the side. สตัน Information granted. ให้เพื่อนป่าโอ้แนทพลาดดีทั้งเกมครับ They all fall. ดีมาทั้งเกม What a way for Navi to just shepherd Team Liquid into ดี a มา round ทั้ง win. เกมแนท All off the back of Navi setting the tempo early on. They put the squeeze, flash out into Fountain, swing from Hookah, and then CNED winning the fight and giving so much information. ได้ And เสาร์ Zipan's ทีนี้ just นะมั้ง perfectly set up for the เสา duel. ร์ทีนี้นะพักผ่อนหน่อย I feel devastated for Nats there, though. He's done everything he can for Liquid, and he just chose the Nat worst time in the world toยิงพลาดได้ไงวะ go for a strafe. Yeah. The reposition there. He looked like he was ready for it. I mean, the passion from โอ้ CNED. ย I don't think I've seen that from I don't think I've seen him this passionate. He's normally a quiet reserve player, but you can see how much it means to them. They've had a rough season, but it matters not. All that matters is how you perform at the culmination. A final hurdle of champions. Both duelists looking to try and take Hookah control here. Safe with a headshot through the wall early on. Has to give it. A lot of damage backing away for the heal. Top back up to 100. Space is given though to them, and Navi are fast on it, aren't they? They've already taken that Hookah control. Spike is there. Do they want to explode out into this? It's a heavy, heavy fight being taken by Liquid. Did he still want to try and control this one? I mean, the rendezvous is not ideal ยึดฮูก้าได้ for แล้วครับ Yampi if they did push themselves up onto that angle. I mean, he's already used it too. He was trying to contest over towards B long. They went for a little flashback out. They know that Yampi and Soulcast are still fighting around. ดันมาอีกแล้ว They're ดัน pushing มา it, and he จ้า gets to the กันจังหวะนี้ clearest. โอ้ Not at all. โอ้ควันไม่มี Dropped down to half HP. ควันไม่มีบุกครับนาวีลำบากแล้วแล้วเหมือนซุยก็ต้องหาทำหน่อยฝั่งหนึ่งแตก อีกฝั่งหนึ่งแตกฝั่งหนึ่งขออนุญาตทำเรียบร้อย 13 to really grab control once more, bring it even. ตามนี้13 Another round of OT. Stay alive เฮ้ย in the ยัง series. เชี่ยบอส Two ซุย good work on the other side of the map. บอสซุย Full-time red card, but he doesn't anticipate Nats yet. ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่ง Swinging from the นี้ครับบอสซุย sidelines. Not ready yet. With this 2v4, a tap onto it. Shao's just creating noise as well to try and anchor these plays. He's through the TP. Through short now, but there's no time. Zipan doesn't have health. Nats, he spotted his information. He's going to be noted here. Zipan เฮ้ย lands that shot, but he has to Winnable นะ seize this. And already มาทัน Yampi's ไหม running onto the sideline. He lands it, bringing down Zipan. Doesn't let it get dicey. Perfect timing from Yampi through the teleporter. An excellent play by Nats as well. Cleaning up Sugetsu and being able to turn there to deal with ที่นั Shao. กแข่งไปเรื่อย Really nice anchoring of ไม่ the ต้อง A ห่วง side. ช่องกูก็มั่วเหมือนกันจำปีจำปี This is a จำปา battle เฮียอะไร between มา two หมดเนี่ย teams that are separated by the เดี๋ยวซุย slimmest of เดี๋ยวนู่น margins. เดี๋ยวนี่ Championship winning call, bro. We're not there yet. We're not there yet, but There's a long way to go there, Safe. it's the first stepping stone. So กูแรกผลเป็นไง But I นี่ mean, ยัง expected though, แข่งอยู่ keeping the เลย morale up. ยังไม่ Yeah, จบ definitely. And building up whoever it was that made that mid round for Team Liquid. 13-13. Another round of overtime. Grant and Showers control. I mean, look at that. Soulcast forced to use the guiding light just to check whether or not Navi have taken full sand control.
that deep smoke from Angel. He's already used 2 of his smokes, and we're only 20 seconds into the round. If Team Liquid recognize that, they can slow the pace down dramatically. คิดแล้วตึงจัด In a similar way to the นอนตอนไหนดีวะ back on fracture. อย่างนี้โอ้ยัมปีโดนโอ้ Down, that is อู้เจ็บจะตายหาไอ้เหี้ยตายโอ้ไม่ตาย He's going to be crossing into that angle still. แนทอีกแล้วแนทพยายามเอาคืนให้ครับแนท dodging. แนทโอ้แล้วฮิวคุ้มจัดฮิวนี้โคตรคุ้มบอกตรงเจ็บ2นะเมื่อกี้ฮิวเดียวกลับมาเลยเอาแล้วเลือกบอมถูกนะอยู่คนเดียวนะสำหรับเช้าอยู่คนเดียวเช้านกเช็คไหมนกหาข้าวไหมเขาอะไรจะต้องทำแล้วต้องนกแล้วเพื่อน แพ้ละ to get his team up to match point again. For Shao to be that difference maker. He's got full util, but he doesn't want to reveal his position. He has to Yeah, just check. try and bide the positioning, the time. He takes the โอ้ duel. เลดก้าช้าเกินเพื่อน That's in the corner, cowering in fear, man. มันยิงเพื่อนขนาดนั้นมันยังไม่หันเลยเลดก้า At the precipice. โอ้เลดก้าไม่ไหว It feels like NAVI have been in the driving seat for the majority of this game. Team Liquid are going to take a tag timeout to alter the situation. But this is a very different story to what we've seen recently. ยิงไอ้เหี้ยนั่นเข้าวาร์ปไปเลย Who won in EMEA. Both of these teams we thought would be fighting for second place EMEA this year, and they've taken vastly different directions. For Liquid, they had an awful performance at lock-in, peaked with that trophy that will be a permanent reminder for them in their cabinet of how well they can perform when everyone's at their peak. And yet here, both of these teams split by a nice edge, and yet NAVI in control. Looking like they might go 2-0 นะครับ in a map pool that ก็ honestly เราอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับระหว่างพักหรือเปลี่ยนคู่หรือระหว่างแมปอะไรเงี้ย I said earlier that round จะเป็นแบบว่าพักผ่อนจะมากกว่านะเก็บแรงหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เหนื่อยนะไอ้เหี้ยเวลาเราแม่ง ตื่นมาตั้งแต่บ่ายอะไรเงี้ยอยู่ยันเช้ามันก็ Emil เหนื่อย and Doombros are talking about how these tactical timeouts, they can tell when the other is going to call one, and they know what each other are thinking in their heads. So there's a tactical timeout called by Team Liquid. I believe we're about to go into a tactical timeout by NAVI. The identical twin brother ต้องใส่ coaches แว่น have called เพื่อ back-to-back ที่จะแบบว่า timeouts ใช้ exactly ตา at the ของ same เรา time. ให้ได้น้อยที่สุดเดี๋ยวมันจะตาล้าเดี๋ยวมันจะง่วงเดี๋ยวมันจะนู่นเดี๋ยวมันจะนี่เดี๋ยวมันจะเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ Yeah, You never like to. yeah. You said แล้ว your พี่ไม่ piece ใส่ in หร the อก first ไม่ one. เกะกะลูกตา Quite. Nobody needs 2 minutes. คนที่ไม่ใส่แว่นน่ะ This is แล้วมา just ใส่ gonna แว่น add น่ะมันน่ารำคาญ so มาก much เลยนะ attention to the players. In เหมือน spots like เหี้ย this, มาบังตา you feel like, okay, I've already said my piece. I want to get back into it. I want to get back into the action. I want to impose my will upon the game. And instead, ดาวจน we คู่ force them ท้าย to ครับ sit คู่ there ท้ายอยู่จนจบครับ exchanging pleasantries. เสียดายไม่มีสปอนแว่นแล้วก็พี่ไม่ได้ใส่ไง Think about it. ก็ไม่แปลกหรอก Yes, ที่ it's เขา the จะไม่ beginning of เข้า champs, but still, right off the bat, your opening match is not ถ้า one ลิ you ควิด want ช to นะ lose. ก็หนาวดูแน่ Instantly in hot water, going down ดู to แน่ elimination. มีดูแน่ Once more, it's Navi. เป็นสายตาไหมไม่ครับ They having to take แค่ that กัน one step แสง forwards, บู one ไล more ท์ round. เฉย They've been in this position ๆโลกเหลืองอะพอ feels ใส่ like ปุ๊บเหลื multiple องเลย times so far on this map. I think one of the biggest things that Team Liquid have had in their favor on the defense side is Yampi's operator and trademark setups. This time, trademark goes towards short. He's going to try and op showers. That allows them to stack 3 players on B. Usually, he's being supported by Sky utility. Navi are not using util to take showers here. They're just wide swinging. Yampi could absolutely get an โคตร opening หน้าเหมือน pick. กันจังเลยคิดเป็นเองเขาเป็นแฟ They're น doing it นะ again. See how Yampi gets set up onto the line. He actually doesn't choose to take it. Yeah. Yeah, he's taking aมีคนพ very ยายามจะ passive ทำเลสิ approach กั here น with the ใหญ่ operator. That might end up being a เฮ้ย difference maker. มึงมาอีกแล้วเหรอ Could เจ lure ล Angel into his death. เหี้ยที่เดิมเลย Holding. It comes down to โอ้ this. พลาด Missing จำ it ปี just barely. I don't know how. It looked good to me. And just the thinnest of margins. รอดไปนะมึง With that, Navi Man, maybe granted some fan book, bro. information. They know now where the operator is. And Yampi's forced to take a more passive line. So the info that he was able to get and the confidence that the rest of Team Liquid สวย were ละ able to place in him. ถ้าบุก A ชนะเลย เพราะว่าโดนหมาไล่โดนควันปิดจำปีเล่นไม่ได้ละอย่างเงี้ย Into these 2 players on A. เอาหมา They มัน can หมาไล่ finally ทาง hit นี้ the weak เอา side of Team Liquid. The pulls late.
Zipan's already into the back of the site here. It's up to this gun duel that's about to be taken. Nats. Patience is played by him. Still lands that shot there. Snake bite to the back. Yampi repositioning now. Rendezvous. All the way back to safety now. Oh! So damn Oh! That's a lovely. The crossfire set up and Nats brought down once. Holy shit! Reinforcements are there. With saving to the back. And Sugetsu, enough with the reset. We are going once more to another round of OT. เฮียแนทเล่นโคตรดีแนทเลย You're seeing the discipline on play here by Team Liquid. I mean, the way เห็น that แนท Nats ซ้อน is ปะ supporting Yampi there is เห็นแนทซ้อนใน phenomenal. จัมปิปะ He's got that trigger discipline to wait as Zipan runs through the smoke, but เฮีย also แนทซ้อนดีโอ้ instantly 31ไปแล้วครับ swings แนท to try and help Yampi, who's in his reload animation, and stop him from getting punished by CNET. Immaculate team play there from the two defenders on the A side, buying enough time for Safe to come in, and the cavalry arrived. What is it going to take for one of these two teams to get over the line? We see that third map, or is it series done and dusted? A bit more left to play. I got the spike. เดี๋ยวหนาวเลย Soulcast notified there, that deep flash. ถ้าหนาวมันจะแย่เอานะ To be long, still that smoke in his face, and Team Liquid are grouped up here. 3-2 split potentially. Trying to force out that util. Oh, what a fight to be ชิบ taken. หาย I แล้ว think แม่ง Safe ได้ was ห right นาว off the ดู back of that แน่ one. เลยว่ะ I believe on top of the box. แม่งได้หนาวดูแน่เลยว่ะงานนี้อ้าว But instantly it's Navi once more. โว้ย Picking up the holes in the defense. They want to take the fights right to them, and they're ควัน winning ควัน them ควัน out. Doesn't matter. Somehow always finding the miracle moments in these rounds here. Close to the corner again. Spam into a red card. ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย Timing on his Shao. He's really being pressured now. He's feeling Whoa! it. He can hear it. Whoa! He's dodging to the side. โอ้ใช้อันติทำไมเพื่อนมันอยู่ในไซด์ Leaves it to Yampi. 1v2. มีระเบิด Surely Shao's done the most. Still, the rendezvous ไม่น่า available, ใช้ but Yampi is guessing เดี๋ยวขอ where รู้ are ตำ these แหน่ง players. Not a clue. โอ้ Peeks it. Not เหี้ย able to hit เช้า it. The Navi players can just pull magic out of everywhere. What is that from Shao? And also, Angel Shao โหด taking an uncomfortable duel over my hookah, and he's able to find the flick shot that he needs. เอาตัวรอดดีนะ That เช้า duo จังหวะเมื่อกี้ coming up with the goods there. Take a look at the replay here. Oi! He เห็นอะไร answers instantly onto a player that had just got the first kill. And the way he dances around this box was just beautiful. And look at the passion, man. Armrests ไอ้เหี้ย off. ไอ้เหี้ยจะแงะเก้าอี้แล้วนี่ On the other side for เหี้ย Team คนต่อไป Liquid. นั่งไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวก่อน CNED's going to pull out an เริ่ม operator แงะละ here. เริ่มแงะ Attack ละ side เริ่มแงะละ op for the Neon. มันเริ่ม That's going to แงะ give แล้ว them ไอ้เหี้ย less options if he isn't able to find an มัน open เริ่ม duel. วาง He's มือแล้ว anticipating taking the op fight against Yampi here, who has decided to just opt มัน into เริ่ม the วางมือ Vandal. แล้วไอ้นี่ He's fired off the shots though. Now he's made it acutely aware that he's got the operator in his hands. I think that's มึง a really มึงเอามา unusual จากไหน way of เนี่ยซี playing. เน็ต Perhaps Oi! he thought he'd been spotted anyway. อะไรก่อนซีเน็ต Team เพื่ Liquid อ are น going to be now aware of this. Looking, perhaps to just play a little Snipe more book. cautiously. I do in general like the attack side op from CNED. Snipe I book think แล้ว it เป็น lends itself more Neon into favoring the contact style that Angel likes to call, because it puts fear into the defenders. They don't want to info peek as much. It lets you contact through as they're doing now in showers. It gives you free map control. Rekgar, he's in a one and done. He's got to get a bit more than that though. Running forwards, his adjustments with it. Already gliding into the back. CNED, he's brought down. มันถือปืนอะไรออกไปวะแชทอ๋อมันเปลี่ยนปืนก่อน Should be watertight seal when it comes to มัน this เปลี่ยน site. ปืนออก Spike ก่อน dropped down out. Shao's picked up this operator, โอ้ but ไอ้เหี้ยมึงเมื่อ can't ไหร่ find มัน an จะ open จบ angle, วะ can he? 2 I got this. versus 4 picks it up, running all the way through. And it's brought down once more, 15 to 15. How far are we going to go? It's been Navi with the opportunities แต่มันก็ every ไม่มี time เกาะ though ใช่ to close this one out. ใช่ใช่ Team Liquid need a run of 2 even to set themselves up with that map point opportunity. But here you see the difficulty of actually getting ดูดิ into the ตายง่าย site. จัด3 นัดล่วงเลยเนี่ย CNED just running and diving through. เห็นที่ไหนครับลอสแองเจ Not ลิ really ส set ครั up บ with ผม any utility that they needed to break those LA crossfires and สวัส allow ดี the ค entry รับ to พี่ happen. บูมมีแข่งเมื่อไหร่ Zipan ต้ is องมี definitely พี่บูม struggling in that ขอบคุณ department. ครับฟาวโนต้า So cheeky idea with the operator, but it's not going to work to close things out for Navi. When you get this deep though, into overtime, you've got to go
I mean, beyond the strap bar. Yeah, conditioning goes out the window. เฮ้ยกูอยากเล่นแบบสไตล์ You แอ keep งเจิล a rough outline เล่นไปอยู่ที่เดิมเลยไอ้เหี้ย What the opposing team was doing at a given portion of กูจะได้ไปฝึกวางเป้าตรงนี้มาแบบ 100% เลยด่านเนี้ย to dodge ฝั่ง the กัน Sky Flash and they tuck Angel deep in his corner. Blinded. At some point, the way that Wow, Shao and wow, Angel chip areให้เลย playing is surely going to get overwhelmed. They've been pulling out miracles. Will they clear it? Is it going to be the double face once more? Red guy's not set up. Shit! He cannot respond Whoa! and still rock solid. Enemy A remaining. complete โอ้ hold. Spike down. And the fight's Nat being อีกแล้ว isolated. It leaves it to Nats. แนทอีกแล้วโอ้แนทลำบากไปครับ โดนคอร์สไฟอย่าง He งี้ opened the crossfire setup. เลือดน้อย It's all there. เหี้ย Maybe ลุ one ง day this behold will crumble for 30 กว่า Navi. Maybe one day Angel and Shao won't be able to stand up, but it's not today. จบเพื่อ And that was just immaculate. Able to take the kills through the smokes as required. Navi get up to another match point. 16-15. Neither team able to get across the line on their attack side. And look at that timeline. It's just a sea of teal. งูไงน้องง่วง Will แล้ว Navi แน่ be น able อน to do ครับ it? They've had so many chances. ง่วง The series to advance in their groups against all expectations, all แต่ก็อยาก odds. ให้อยู่ยันจบนั่นแหละเอาจริง If this ค keeps นที่ going, เขาซับเรามา Navi อะไร might เงี้ย be in a position. เอาพังแล้วไอ้เหี้ยใส่ไม่ได้แล้ว If this keeps going, Navi might ก็ be อ in ยาก a ให้ position แบบว่า to break their คุ้ own มค่า record of กับ the ที่ longest เขา game ส we've นับ ever สนุน had เรา at a มา global จริง tournament. The score in that ตอบ one แทน was ตอบแทน 19 กันไป to วิน 17. กันไป This just doesn't seem to show any signs of stopping. จบทัวร์นี้ซับสัก Will 1,500 Navi ถึงไหม break through? It's the big เดี๋ยว question. ตั้งหลอดดีกว่า CNET, fast lane Yeah, there, how flash about inside of it. No one can really play the marks towards it. Stuns. It's all being supplemented to try and get them into the side, but is anyone เรียบร้อย เรียบร้อยอย่างนี้ แล้วจำปีจำปี fully advantage for Navi. It's going to be a miracle. ไม่รู้นะ รู้ไหม รู้ไม่รู้ เหมือนจะไม่รู้ เหมือนจะแทง But it doesn't look like they're exactly conscious that รู้ Yampi ป่ะ could เนี่ย be มึงรู้ไหม posted เนี่ย up ว่ามัน here. ไม่เคลียร์เนี่ยไอ้เหี้ย They're playing inside the tube, making sure that they're not open to น่าจะ Hoover. รู้อ่ะ But do they really know that Yampi's here? Yampi. ชิบหายแล้วอยู่ไม่ได้นะโดนนั่นน่ะโดนตัน I don't know. And look at it. He's expecting almost a push coming through into the back of the site there. It's traded immediately. 2 versus 3. Shao. He falls. Redgar. You're going to be the difference maker. Still the crossfire. Onto the B long angle. A tap onto it. It's a smoke. You have to force it. ชิบ Into the หายอีก spot. แล้ว Redgar โอ้ sticking it. I don't believe he got hard. ว้าว Into 1v1. And time. It's against อุ้ย him. บาดแผลไม่กระเด็น The satchel half on it. Pushed away. Zip Oh. back. Will shut it down. And Navi move forward. มีสายล่างครับมีสายล่าง ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ